Tom qab uas Zeej Yim tau coj nws 10,000 leej tub rog uas puav leej yog tib co tub rog nqeeb nkaus nkaus xwb lossis yog tib co tub rog muaj zej nkaus xwb, coj mus pov tseg thiab mus hlawv rau tom lub yeej rog, hlawv txiv huab tais Nyiaj Lis cov tub rog tuag mus lawm 7,000 tawm leej. Txog thaum kawg Zeej Yim lawv pab tub rog ho rov qab swb rog rov qab los. Tiam sis kev swb rog zaum no yog ib txoj kev swb rog uas hu tau hais tias muaj yeej loj kawg nkaus hauv Zeej Yim lub siab, vim nws yog txoj kev swb rog uas Zeej Yim yeej npaj tseg lawm. Nyob li ntawd nws cov tub rog uas yog nws cov tub qhe tseeb tiag tsis muaj ib tug raug mob lossis ua li cas li, puav leej los txhij vog 500 leej li qub. Thaum no Kav Tsawb thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Tub huab tais, zaum no cia peb so tso. Zaum no yog hais tias peb yuav rov qab coj tub rog nqeeb mus hlawv txiv huab tais Nyiaj Lis li qub ntshe yuav tsis tau lawm. Peb yuav tsum tau so thiab nrhiav tub rog uas yog cov tub rog tib neeg tseeb tseeb tiag mus nrog peb ntaus rog, zaum no ntxiv mas thiaj yuav yeej. Zeej Yim thiaj li hais tias, Tam sim no txiv huab tais Nyiaj Lis tab tom qaug zog thiab ceeb loj poob siab loj heev. Nws yog ib lub zoo fwv tsam uas peb yuav tsij hluav taws ntxiv rau txiv huab tais Nyiaj Lis lub siab. Kav Tsawb thiaj li hais rau tub huab tais Zeej Yim hais tias, Tub huab tais, tiam sis koj yuav tsum nco qab hais tias peb cov tub rog tsawg tshaj li txiv huab tais Nyiaj Lis cov peb npaug. Zeej Yim thiaj li hais tias, Kav Tsawb, koj yuav ntshai dab tsi? Ua ntej ntawd peb cov tub rog tsawg tshaj li txiv huab tais Nyiaj Lis cov 10 npaug nkaus, peb twb tsis ntshai. Tub rog coob thiab tsawg tsis tseem ceeb, tiam sis qhov tseem ceeb yog cov tub rog lub zog thiab txoj kev txhawb siab. Tam sim no txiv huab tais Nyiaj Lis cov tub rog tab tom qaug zog, vim lawv 7,000 leej kwv tij raug peb muab hlawv tag nyob rau tom lub yeej rog. Ho nyob li ntawm peb cov tub rog rov qab los nrog txoj kev muaj yeej thiab tsis muaj ib tug raug mob hlo li, qhov no lawv twb muaj zog txaus lawm. Txawm hais tias lawv yuav khiav ib hnub no sab npaum li twg. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Yog li peb yuav ua li cas ntxiv? Zeej Yim thiaj li hais tias, Txiv huab tais Nyiaj Lis swb rog, txawm hais tias ntawm no yog nws lub nroog los tej zej zog nyob ze ntug zos ntawm no li ib puag ncig yuav tsis muaj nws ib tug tub rog nam ib ruam tuaj txog hlo li. Yog li koj cia li nqa hnab nyiaj ntawm no mus yuav kom tau zaub mov kom tag nrho hnab nyiaj no, yuav nqaij yuav zaub yuav mov kom txaus noj, yuav dej yuav cawv kom txaus haus, tiam sis txhob yuav kom ntau txog qhov qaug. Zeej Yim hais li ntawd thiab lauj zog tau ib pob nyiaj coj los tso nrov ntsiab rau saum rooj. Kav Tsawb saib zoj pob nyiaj ntim rau hauv ib lub hnab sev puv nkaus. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Tub huab tais, qhov nyiaj no yog hais tias muab coj mus yuav nqaij, yuav tej yam qab qab li koj hais ces tsuas txaus rau peb sawv daws noj tib pluag xwb, tiam sis yog coj mus yos yuav tub rog ntxiv yeej tseem txaus. Hais txog zaub mov peb mam li sib pab nrhiav, muaj li cas lam noj li ntawd xwb. Zeej Yim thiaj li hais tias, Kav Tsawb, cov tub rog no xwb wb twb iam los tau npaum li no hnub, nyuam qhuav txawj li no xwb. Kav tsij ua li kuv hais, tag kis kaj ntug yeej mus cab nyuj cab twm los tuav, ua zaub ua mov kom ntau, yuav dej yuav cawv kom txaus li kuv hais. Thaum no Kav Tsawb ntsia ntsia, Kav Tsawb thiaj li hais tias, Ua li ntawd tub huab tais. Ces thaum no lub Zeej Yim thiaj li nce kiag rau saum nws lub lawj sam thiaj siab zog. Zeej Yim thiaj li hais nrov nrov rau nws cov tub rog sawv daws hais tias, Hais rau nej sawv daws paub na, hmo no sawv daws yeej meem so kom txaus. Kaj ntug tag kis muaj noj muaj haus, muaj dej muaj cawv, sawv daws yeej meem noj kom tsau haus kom qaug. Thaum Zeej Yim hais tag nrho li no, ces cov tub rog sawv daws zoo siab hlo thiab thiaj li qw kiag ib tsaug nrov nrov tam sim. Tam sim no Zeej Yim cov tub rog txawv hlo thaum uas Zeej Yim thiab Kav Tsawb nkawd nyuam qhuav yuav tau los ntawm tus los pav. Zoo yam li lawv muaj lub hom phiaj, lawv muaj kev ntshaw, muaj kev zoo siab thiab muaj kev qaug zog. Tsis zoo li thaum ntawd uas tsuas yog muaj qhov noj xwb ces dab tsi lawv yeej kam ua tag, tiam sis tsuas lam ua raws lub luag hauj lwm xwb, ua tib tug me qaug qaug zog. Los txog qhov no tej zaum yeej muaj coob leej ntau tus hais tias cov tub rog no ces zoo li qub xwb yuav yog qhov zoo dua, vim hais tias tsuas yog muaj qhov noj xwb txij li cas los yeej kam ua, ho cia kom nws muaj hom phiaj muaj kev ntshaw. Thaum no yuav yog ib qho uas kav tswj tau nyuaj, tiam sis qhov tseeb tiag, peb ua tib neeg nyob thaum koj ua ib txoj hauj lwm twg raws li lwm tus cov lus txib, ces koj tsuas ua raws li nws txib xwb. Tsuas yog muaj noj muaj hnav xwb ces yus yeej muaj lub dag lub zog yuav ua txoj hauj lwm ntawd lawm. Tiam sis yog thaum koj ua ib txoj hauj lwm twg los ntawm koj txoj kev ntshaw thiab los ntawm koj lub hom phiaj, Thaum no koj yuav siv lub dag zog loj thiab ntau tshaj li qhov uas ua raws luag tej lus txib. Thiab yam uas yuav ua tau kom koj muaj zog ntawd ces yog txoj kev txhawb siab, nws yog lub zog ntawm txoj kev txhawb siab xwb. Zeej Yim nws paub txog qhov ntawm no zoo, ces kaj ntug nyob rau tag kis lauj, thaum no Kav Tsawb nrog rau Lus thiab ib co tub rog lawm yuav tau ib co nyuj co twm thiab ev tau ntau nra uas yog tib co txhuv mov nplej tshiab xwb ntag, nrog rau yuav dej yuav cawv los ua nrws ua nrees. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais rau Kav Tsawb hais tias, Yeej meem tua tsiaj tua txhuv ua zaub ua mov kom txaus rau sawv daws noj haus ntag. Thaum no nyob rau hnub no ib hnub ua tau nqaij tau hmo txawb hlo rau saum rooj ncho pa lug, tsw qab ntxiag mus thoob plaws txhua txhia qhov chaw, mov nplej tshiab ces tsw ha ntxiag xwb ntag. Mas laus neej tav no cov tub rog no twb tsis tau noj ib pluag mov nplej tshiab los dua li. Thaum lawv hnov tus ntxhiab mov nplej tshiab no tsw ha ntxiag lauj, hnov ntxhiab nqaij ntxhiab cawv, mas tsw qab ntxiag ntawm qhov ntswg xwb ntag. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Yeej meem noj haus ncuav ntws, noj kom tsau haus kom qaug ntag, npaj nej lub zog kom txaus. Tam sim no txiv huab tais Nyiaj Lis nws cov tub rog thiab sawv daws tab tom qaug zog nyob rau hauv vaj loog, vim hais tias lawv 7,000 leej nyuam qhuav raug peb muab hlawv tuag tas nyob rau tom yeej rog. Yog li no sawv daws tsis txhob poob siab dab tsi, noj pluas mov no tas peb yuav rov qab mus ntaus rog. Ces thaum no lawv sawv daws thiaj li muaj zog ntso thiab rau siab ntso noj mov lauj. Noj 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 mov tag tsau npo, Zeej Yim thiaj li hais tias, Nej puas xav noj nqaij mov tsau plab npo zoo li no ib zaug ntxiv lawm? Ces thaum no lawv sawv daws thiaj li qw nrov nrov thiab teb ua ib tsaug hais tias xav. Zeej Yim thiaj li hais tias, Nej puas xav kom peb txhob tau pw hav zoov hav tsuag zoo li no, es peb tau pw txaj pam thiab hauv ncoo zooj nyoos, nag los los tsis ntub, tshav los tuaj tsis kub? Sawv daws thiaj li qw nrov nrov hais tias xav. Ces Zeej Yim thiaj li hais rau lawv sawv daws hais tias, Yog li nej puas xav kom pluas mov no yog pluas kawg nkaus ntawm peb lawm xwb? Lawv xav zoj txog cov nqaij mov uas lawv tau noj los qab npaum li no, lawv thiaj li qw ib tsaug hais tias tsis xav. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais rau lawv sawv daws hais tias, Yog li nej mloog kuv hais kom zoo nawb. Yog hais tias npluav rog zaum no peb ntaus tsis yeej, ces pluas mov no yuav yog pluas kawg ntawm peb lawm xwb, yuav tsis muaj ib pluas qab li no ntxiv lawm. Tiam sis yog hais tias peb ntaus yeej, nyob rau sab hauv vaj loog tej zaub mov tseem yuav qab dua li ntawm no. Dej cawv yuav muaj rau peb haus ncuav ntws, zaub mov yuav muaj rau peb noj ncuav lug. Tiam sis yog peb swb zaum no, peb yuav rov qab los ua ib co tub qhe tuag tshaib, tub nqhis tuag kus, rau yam kev yam ncua, ib lub mov ib lub nplej los yuav tsis muaj leej twg pub. Yog li hnub no kuv yuav coj peb mus, txawm yuav ciaj thiab yuav tuag los peb yuav tsum tsoo kom tau rau sab hauv vaj loog thiab ntes kom tau txiv huab tais Nyiaj Lis. Puas muaj leej twg yuav kam nrog kuv mus thiab? Ces thaum no tag nrho cov tub rog thiaj li qw kiag tib tsaug nrov nrov hais tias mus xwb. Sawv daws sawv zom pes zaws, thaum no mas sawv daws tsa tes tsa cov ntaj rau saum ntuj nrov nrib nrib nreeb nreeb. Yog swb rog zaum no ces yog swb mus tag ib sim, tiam sis npluav rog zaum no yog yeej, ces lawv sawv daws yuav dim ntawm txoj kev quaj ntsuag ua tub qhe, ua hauj lwm ib hnub uas tau noj tib lub ncuav tuaj tuaj pw xwb. Lawv sawv daws rov qab tig xav txog lub neej txom nyem yav tag dhau los tsis muaj leej twg kam tig rov qab mus lawm. Pem hauv ntej txawm yuav ciaj thiab yuav tuag los yuav tsum mus qhib kom tau lub rooj vag uas yog lawv lub rooj vag zaub lub rooj vag mov uas Zeej Yim tau hais rau lawv los ntawd. Ces ua rau lawv sawv daws muaj zog ntso tam sim lauj. Thaum no noj tsau haus tsau lawm ntag, mas ib txwm cov tub qhe no yeej tsis tau muaj leej twg haus dua dej cawv los dua li. Sawv daws ces tsuas tau haus tej niag dej qias qias neeg tom tej ntug kev. Cov dej huv ces tsuas yog tej thaum mus ncaj tej tug dej kwj ha ntshiab si ces thiaj tau haus xwb. Ho lawv tej zaub mov lawv tau noj yav tag dhau los ces tsuas yog mov xyaw xua thiab tej lub ncuav taum puab uas twb tuaj tuaj pw lawm xwb. Thaum Zeej Yim hais tias nyob rau sab hauv vaj loog tseem tshuav tej zaub mov uas qab dua tej ntawm no, ces thiaj li ua rau lawv lub zog puv npo, xav zoj hais tias yog yuav mus tuag rau npluav rog zaum no, thiab yog thim rov qab mus noj ncuav tuaj pw thiab ua luag qhev mus kom tag ib sim, ces xus mus tuag nyob rau npluav rog zaum no txawm ciaj tuag los xus pheej txoj hmoo. Ces ua ciav Kav Tsawb txawm los npuaj rau Zeej Yim xub pwg. Kav Tsawb thiaj li muab kev daim ntawv rau Zeej Yim saib. Thaum no Zeej Yim thiaj li muab kev daim ntawv coj los nthuav kiag saib tag nrho. Nyob rau hauv daim ntawv sau hais tias, ntawm no yog lus ceeb toom ntawm txiv huab tais Nyiaj Lis, tsis hais leej twg los xij, yog hais tias nej leej twg ntes tau tub huab tais Zeej Yim coj los rau kuv, tus ntawd yuav tau txais 30 choj kub. Ces thaum no Kav Tsawb txawm hais rau Zeej Yim hais tias, tub huab tais, tam sim no cov tub rog yeej muaj tsab peev xwm kawg lawm, tiam sis ib txwm cov tub rog no tsuas yog ua dag ua zog pom zaub pom mov xwb. Kuv ntshai nyob tsam lawv pom qhov phaj tshab no ua rau lawv lub siab muag. Zeej Yim thiaj li hais tias, yog li koj hais lawm Kav Tsawb. Ces thaum no Zeej Yim txawm tsa hlo taub hau ntsia saum ntuj, nws txawm ib nyuag xav zoj lawm ib nyuag pliag, ces Zeej Yim txawm hais rau Kav Tsawb hais tias, txhua txhua qhov teeb meem yeej muaj ib lub zoov fwv tsam nyob rau hauv. Qhov tseeb tiag ua ntej no kuv tseem xav hais tias yuav ua li cas thiaj li tsoo tau lub rooj vag nkag mus rau txiv huab tais vaj loog. Tiam sis tam sim no kuv xav tawm ib lub tswv yim lawm, nws tseem yooj yim tshaj li qhov kuv xav lawm thiab. Kav Tsawb thiaj li hais tias, yog li cas tub huab tais? Es qhov teeb meem ntawm tsab ntawv no ne, koj tsis quav ntsej lawm los? Zeej Yim thiaj li hais tias, tig teeb meem los ua fwv tsam. Tam sim no txiv huab tais Nyiaj Lis tab tom muab kuv lub taub hau ntawm no ntaus nqi ua nyiaj, tiam sis cov tub rog no tsis muaj ib tug paub txog hais tias 30 choj no yog npaum li cas choj li lawm. Thiab ib qho ntxiv zaub mov thiaj yog qhov tseem ceeb xwb, nyiaj kub tsis muaj nqi rau lawv. Tsis txhob poob siab, ces qhov teeb meem no kuv mam li saib xyuas. Zeej Yim thiaj li qw nrov nrov rau lawv sawv daws hais tias, nej mloog kuv hais kom zoo na. Tam sim no peb muab txiv huab tais Nyiaj Lis cov tub rog peb roob peb hav tua tuag tas, mas yog hais tias txiv huab tais Nyiaj Lis tseem muaj txoj sia nyob, nej cov ntawm ko ib tug twg, txawm yog txiv huab tais yuav hais zoo npaum li cas thiab haub ntxias npaum li cas los nws tsuas yog cov lus dag xwb, vim nws txoj kev chim peb roob peb hav tub rog tuag tas, nws yeej yuav tsis zam txim yooj yooj yim. Nej sim xav zoo zoo seb yog nej kwv nej tij tuag coob npaum li ntawd, nej yuav ua li cas rau tus yeeb ncuab? Thaum no muaj ib tug thiaj li nam ntxiag los rau pem hauv ntej thiab hais kiag rau tub huab tais Zeej Yim hais tias, yog hais tias muaj ib tug tib neeg twg los sis ib pab neeg twg ua phem rau kuv cov kwv tij coob npaum li ntawd, kuv yeej yuav ntes kom tau nws los thiab muab sua mos mos las ntsev xwb ntag. Zeej Yim thiaj li hais tias, yog, txawm yog yuav siv lub tswv yim twg los nws yuav haub kom tau. Tam sim no txiv huab tais Nyiaj Lis xa ib tsab ntawv tuaj ntawm no hais tias, yog nej cov ntawm ko leej twg ntes tau kuv nkag mus rau hauv txiv huab tais Nyiaj Lis lub vaj loog, ces nws yuav muab 30 choj kub rau nej. Yog li no, yog ib lub zoo fwv tsam kawg nkaus. Yog hais tias kuv tus thawj tub rog Kav Tsawb nws yuav yog tus ntes kuv mus, nej puas yuav ua li cas? Lawv sawv daws thiaj li nam ntxiag los rau pem hauv ntej thiab hais tias, peb yuav muab nws tua pov tseg. Zeej Yim thiaj li hais tias, zoo kawg. Thaum hnov kiag li no ua rau Zeej Yim ntseeg siab tau lawm hais tias cov tub rog no tsis vam txog 30 choj kub ntawd li. Tam sim no lawv vam thiab qhov lawv ntshaw tsuas yog ib tug thawj coj uas muaj tsab peev xwm thiab coj tau lawv mus rau qhov zoo xwb. Ces Zeej Yim thiaj li hais txuas ntxiv hais tias, yog li no nej sawv daws tsis txhob poob siab, kuv yuav kom Kav Tsawb yog tus muab kuv pav zoj thiab khi ua hlua dhau. Tog twg hlua uas tseeb tiag yuav cia rau kuv tuav, ho tog twg hlua cuav yuav muab pav zoj rau pem kuv xub ntiag. Kav Tsawb yuav yog tus nqa kuv rab ntaj. Nej sawv daws yuav tsum mloog Kav Tsawb li lus. Txij no mus kuv yuav yog tus raug ntes thiab raug xa mus kom ti nkaus rau hauv txiv huab tais vaj loog. Nej sawv daws yuav dag ua cov neeg ntxeev siab, tiam sis yuav nyob ze ze ntawm kuv ib sab thiab pov thaiv kuv. Txog thaum no peb mam li ntes kom tau txiv huab tais Nyiaj Lis, thiab tsis pub kom kev tsov rog loj tshaj li qhov qub. Peb yuav tsum ua lub luag hauj lwm no kom tiav yam sai li sai tau. Thaum no lauj, cov tub rog sawv daws thiaj li pom zoo ua raws li Zeej Yim hais. Ces Zeej Yim thiaj li tau hais rau Kav Tsawb hais tias, Kav Tsawb, koj npaj kom tau ib txoj xov hlau kom khov tshaj plaws los muab kuv zoj, kom txawm yog hniav ntaj hniav riam los yeej txiav tsis tu li ntag. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Tiam sis tub huab tais. Zeej Yim thiaj li hais tias, Tsis txhob poob siab, kav tsij mus nrhiav kom tau txoj xov hlau los kuv mam li qhia rau koj. Ces thaum ntawd Kav Tsawb thiaj li mus nrhiav tau txoj saw hlau los rau Zeej Yim raws li Zeej Yim hais ntawd. Zeej Yim thiaj li muab tau ib rab ntaj los sis rab nyuam chais ntse ntse tag zog thiab hnyav hnyav tag zog. Ces Zeej Yim thiaj li tau muab coj los tis rau tog twg hlua ntawm txoj saw hlau ntawd. Thaum no lauj, Zeej Yim thiaj li kom Kav Tsawb muab txoj xov hlau ntawd pav zoj Zeej Yim, thiab muab rab nyuam chais ntawd rhais rau ntawm Zeej Yim txhais tes ua qhov hlua dhau. Thaum yog hais tias Zeej Yim ib nyuag rub ces dhau kiag, txoj xov hlau ntawd yuav plam xoob xuav tag nrho. Vim Zeej Yim paub hais tias yuav mus txog rau hauv vaj loog huab tais lawm, thaum no yuav tshuav nws tib leeg lawm xwb. Ces cov tub rog lawv sawv daws thiaj li muab Zeej Yim kwv tuaj mus lauj. Thaum no lawv qw ib tsaug ib tsaug, Tiam sis thaum lawv tuaj mus ces lawv tsa tus chij uas sau txiv huab tais Nyiaj Lis lub npe hais tias txiv huab tais Nyiaj Lis no, ua rau thaum cov tub rog pom hais tias Zeej Yim cov tub rog lawv tuaj 500 leej, tiam sis mas ho kwv txiv huab tais Nyiaj Lis tus chij tuaj mus. Thaum no ces lawv thiaj li txhib nrua nrov nkoos tam sim, thiab txhib kiag tub rog mus hu kiag txiv huab tais Nyiaj Lis tawm plaws tuaj txog puag saum tus ntsa yeej. Ces thaum no Zeej Yim cov tub rog thiaj li tuaj txog ntua rau hauv, tshuav hais tias cov xub hneev tua tuaj mus tsis txog lawm xwb. Lawv muab Zeej Yim pav zoj qhov ncauj tib si. Thaum no txiv huab tais thiaj li hais tias, cia li ceeb toom los, nej cov hauv ko yog leej twg thiab tuaj ntawm no yuav txhawm rau tus xwm txheej dab tsi? Mas thaum no lawv yeej pom hais tias tus thawj tub rog hauv no cab tau ib tug tib neeg tuaj, thiab tus tib neeg ntawd tseem hnav tib ce khaub ncaws pw xwb, twb tsis muaj khaub ncaws hlau thaiv sab nraud hlo li. Tsis tas li los tib tug plaub hau ntxhov txoog, cuag mus nkaus li raug ntes ciaj saum lub txaj tuaj mus lawm xwb. Ho tsis tas li xwb los tseem muaj plaub leeg tuav rau plaub sab, ib leeg ib txoj hlua. Ces thaum no Kav Tsawb thiaj li nas zog nws tus txiv nees los pem hauv ntej, Kav Tsawb thiaj li qw nrov nrov hais tias, txiv huab tais Nyiaj Lis, koj nco puas tau lawm hais tias koj tsab ntawv koj tau sau li cas tseg? Koj puas yuav ua tau li koj hais tiag? Tam sim no kuv yog thawj tub rog Kav Tsawb, kuv ntes tau tub huab tais Zeej Yim los ntawm no lawm. Txiv huab tais Nyiaj Lis thiaj li hais tias, tseeb los cuav, koj yog tub huab tais Zeej Yim ib tug tub rog, tsis lam hais tias koj yuav ntes tub huab tais Zeej Yim pom. Kav Tsawb thiaj li hais tias, yog koj tsis ntseeg cia li tso tub rog nqis los saib tau. Thaum no ua ciav tib pliag zoj rooj vag thiaj li qhib plho, tawm plaws ib tug tub rog caij nees nrov tib tauj tib tauj tau tuaj mus nres zog ntawd ncig zoj ib lwm, deb tsawv tom no ntsia ntsia tuaj mus. Ua ciav tsa hlo taub hau tuaj yog Zeej Yim tiag, tib tug plaub hau ntxhov txoog, ho tib tug ceb muag zeem xwb. Tus tub rog hauv thiaj li tig hlo los thiab qw zoj rau txiv huab tais hais tias, yog lawm txiv huab tais, tus no yog Zeej Yim tiag. Txiv huab tais thiaj li nthe nqho hais tias, yog li ko ces cia li coj nws los lawm hauv no. Thaum no tus tub rog thiaj li hais tias coj los mus. Kav Tsawb thiaj li hais tias tos tso, yog hais tias nkag mus rau sab hauv vaj loog lawm kuv yuav ua tsis tau li cas. Yog li no txiv huab tais, kuv xav hais tias tub huab tais Zeej Yim yog ib tug neeg muaj tsab peev xwm thiab ntes nyuaj kawg nkaus, yog txhob yog kuv tus no ces yeej ntes tsis tau. Yog li kuv xav tau tus nqi kom tshaj li qhov no. Thaum no cov tub rog sawv daws xav zoj hais tias no yog lub tswv yim dag xwb, vim li cas Kav Tsawb thiaj li xav tau ntau tshaj qhov no. Thaum no txiv huab tais Nyiaj Lis thiaj li ib nyuag luag thiab, nws thiaj li seev zoj hais tias, kuv xav hais tias ntshe yog nyuag dev Zeej Yim no lub tswv yim xwb no. Qhov tseeb tiag yog nws yuam kev rau nws tus thawj tub rog no lawm tiag tiag los sav. Tag nrho li ntawd ces txiv huab tais Nyiaj Lis txawm luag nrov nrov, txiv huab tais Nyiaj Lis thiaj li hais tias, 30 choj xwb yeej tau lawm. Kav Tsawb thiaj li hais tias, yog li ntawd ces yuav ua 45, yog hais tias koj tsis kam muab 45 ces kuv yuav tsis kam tub huab tais Zeej Yim rau koj. Kuv ntseeg hais tias txiv huab tais Nyiaj Looj yuav muab tus nqi siab tshaj li koj, tiam sis yog hais tias koj yog tus tau tub huab tais Zeej Yim, koj coj mus pauv paj ntsig ntawm txiv huab tais Nyiaj Looj, koj tseem yuav tau ntau tshaj li ntawm qhov koj muab rau kuv no peb npaug los siav. Thaum no txiv huab tais Nyiaj Lis thiaj li xav zoj hais tias, nyuag nyuam yaus no tsam yuav paub txhij ua luaj li. Thaum no ces txiv huab tais Nyiaj Lis thiaj li kam them 45 choj rau Kav Tsawb. Tam sim no ces txiv huab tais Nyiaj Lis nws ntseeg tuag nthi lawm hais tias Kav Tsawb yeej yog coj nws tus thawj tuaj muag rau txiv huab tais Nyiaj Lis tiag tiag. Ces thaum no txiv huab tais Nyiaj Lis thiaj li hais tias, yog li ntawd ces coj nws los lawm hauv no. Ces Kav Tsawb thiab cov tub rog sawv daws thiaj li nkag los rau hauv vaj loog, tau raws nraim li lub tswv yim uas npaj tseg. Ces thaum nkag los txog sab hauv no, txiv huab tais Nyiaj Lis txawm nqis saum tus ntsa yeej saud los mus txog rau hauv no. Txiv huab tais Nyiaj Lis thiaj li hais tias cia li coj tus thawj tub rog Kav Tsawb no thiab nws cov tub rog mus so thiab muab nyiaj muab kub raws li kuv tau hais ntawd rau tus thawj tub rog Kav Tsawb no. Kav Tsawb thiaj li hais tias, yuav tsum yog 45 mas thiaj li. Txiv huab tais Nyiaj Lis thiaj li hais rau Kav Tsawb hais tias, Kav Tsawb, koj saib kuv tus no yog me nyuam yaus xwb los? Kav Tsawb thiaj li hais tias, tam sim no kuv twb nkag los rau hauv koj vaj loog lawm, koj yuav ntxeev li cas los yeej tau. Txiv huab tais Nyiaj Lis thiaj li hais tias, yog kuv ua li ntawd ko, lwm zaus puas yuav muaj leej twg kam ua lag luam nrog kuv lawm mas? Koj sim xav seb puas yog. Txiv huab tais Nyiaj Lis hais li ntawd thiab nws txawm luag nrov nrov. Ces thaum no Kav Tsawb thiaj li hais tias tau kawg. Ho nyob li ntawd Zeej Yim ces raug pav qhov ncauj ruaj ruaj lawm. Thaum no txiv huab tais Nyiaj Lis, vim yog Kav Tsawb ua yeeb yam tau txaus ntseeg dhau lawm, ces txiv huab tais Nyiaj Lis nws thiaj li tso siab, nws thiaj li tsis nco qab kom tub rog ntsuas xyuas. tub huab tais Zeej Yim kom zoo. Nws txawm hais tias cia li mus cab nyuag Zeej Yim ntawd los. Ces lawv txawm los ntsib kiag tau plaub tog tw hlua thiab rub zog Zeej Yim los pem toj no. Thaum no ces cov tub rog uas yog txiv huab tais Nyiaj Lis cov tub rog txawm coj kiag Kav Tsawb lug zoj ntawd rau sab tom ntej, ho txiv huab tais Nyiaj Lis thiaj li nas ntxiag txav zoj los rau ntawm Zeej Yim. Nws txawm los tuav nkaus rau Zeej Yim txoj hlua kiag qhov ncauj ntawd tib daws plam plhuav. Ces txiv huab tais Nyiaj Lis thiaj li hais tias, zoo li cas xwb, ib tug me nyuam yaus zoo li ntawm koj yuav muab qe coj mus tsoo pob zeb, txog thaum kawg koj pom lawm los pov. Zeej Yim thiaj li hais tias, Nyiaj Lis, koj yog ib tug thawj txiv tsav xwm laus, tiam sis tseem raug kuv tus thawj tub rog Kav Tsawb muab dag tau yam yooj yooj yim thiab. Kuv xav tsis txog li hais tias kuv txiv huab tais Maum Nyaj Lwm ho rub koj los ua nws tus thawj txiv tsav xwm tau li cas thiab. Thaum no ces txiv huab tais Nyiaj Lis thiaj li thaub ncho thiab ua ntsej muag tuag zog hais rau Zeej Yim hais tias, koj hais li cas no? Tam sim ntawd Zeej Yim thiaj li tib tshua nrau nws nraub qaum ua nws txoj hlua dhau ntawd plam plhuav nrov nrheeb tam sim. Ib tug tub rog thiaj li mam saib zoj ua ciav cov hlua uas zoj rau Zeej Yim ntawd, lawv plaub leeg rub rau plaub sab ces tab tom nthuav zog txoj hlua xwb. Zeej Yim tuav nkaus tog qab hlua kiv pes lees teb rab ntaj, rab nyuam chais uas Zeej Yim muab khi rau pem tog tw hlua, fiav si tuaj mus tib lawm ob tug tub rog uas rub nyob rau tom ob sab ntawm Zeej Yim. Sab laug ntawd ib tug ces lawm ntawm caj pas tuaj mus teb rau ntawm ib tug pob muag ntsej muag ces tawg tag nrho, ob leeg ces ntab taw hlo ntog nrov poog rau hauv av. Zeej Yim rab nyuam chais ntawd tuaj mus tib fwj rau ntawm txiv huab tais Nyiaj Lis xub ntiag dhau plaws rau saud. Txiv huab tais Nyiaj Lis thaub ncho tshee hnyo Zeej Yim, tej fiav kiv pes lees tuaj mus ncig kiag ntawm Zeej Yim ib ncig, nws muab nws sab ko taw tib qiav kiag txoj hlua tib cuam tuaj mus, teb ntsia nkaus rau tus thawj tub rog uas rub Zeej Yim ruaj ruaj nyob rau tom sab xis, teb nws ntsej muag tshab plaws rau nraum xwb qwb lauj zog rab ntaj rov qab los. Zeej Yim rov qab muab ko taw tib qiav thiab fiav si ncaws tuaj mus, teb rhais nrheev rau ntawm ib tug thawj tub rog ntawm txiv huab tais Nyiaj Lis ib sab ntawd caj dab tshab plaws rau nraum xwb qwb ntshav ces tsuas ntxov, ua rau txiv huab tais Nyiaj Lis ces twb ntsia tsis yeej tag nrho. Nws cov tub rog mam li vij vog los ncig tag nrho Zeej Yim, tab sis tam sim ntawd Zeej Yim twb fiav si nws txoj saw hlau ntawd tuaj mus qiab nkaus tau ntawm txiv huab tais Nyiaj Lis caj dab, tib tshua nws txiv huab tais Nyiaj Lis ces nkaug nroo ntog nrov poog khwb rig nris ntawm Zeej Yim hauv ntej. Zeej Yim tsa hlo nws sab ko taw siab siab los tsuj kiag tau txiv huab tais Nyiaj Lis. Tam sim ntawd Zeej Yim tib tshua hauv no tuaj mus, rab ntaj ntawd zaws kiag tuaj mus hlais kiag txiv huab tais Nyiaj Lis caj dab, tu nrho nws lub taub hau ces kiv pes lees ya tuaj txij nkaus li xwb pwg. Zeej Yim thiaj li txais nkaus tau, tuav nkaus tau cov plaub hau, thiab muab kiag lub taub hau tsa hlo siab siab tuaj mus rau cov tub rog. Thaum no cov tub rog tus twg los tus thaub ncho thiab nyias xam nyias tuaj mus rau Zeej Yim. Ces Zeej Yim thiaj li hais tias, txij no mus kuv yog nej tus huab tais lawm xwb. Yog hais tias leej twg tseem xav muaj txoj sia nyob, ces cia li txo nej cov ntaj tam sim no, vim hais tias tam sim no kuv cov tub rog twb muab nej cov thawj tub rog ntes tau tag lawm. Lawv mam li saib kiag no ua ciav Kav Tsawb twb muab txiv huab tais Nyiaj Lis ob tug thawj tub rog ntes tau thiab pab zoj tib si. Ces thaum cov tub rog lawv pom li no, ua rau lawv nres tib pob txha nrees, maj mam tso tej ntaj tej hneev poob nrov nrib nreeb nrib nrawb rau hauv av. Thaum no lawv thiaj li mam txhos caug zos pes zaws, vim yog txiv huab tais Nyiaj Lis tib tsab ntawd uas nws tshaj tawm yog leej twg ntes tau Zeej Yim ces yuav tau 30 choj kub ntawd xwb, thiaj li ua rau rais los ua ib rooj ntxiab ua rov qab los mag nws. Txog thaum kawg, txiv huab tais Nyiaj Lis thiaj li tau swb rog rau Zeej Yim, yam uas Zeej Yim yeej tsis tau siv dag zog hlo li. Thaum no Zeej Yim lub hom phiaj thiaj li tiav hlo mus lawm ib qib, nws thiaj li tau los ua tus txiv huab tais nyob rau hauv lub nroog Roob Zeb Qua Poj, uas yog ib lub nyuam nroog me me thiab yog ib lub nroog phob phob lawm xwb, tiam sis kuj xam tau hais tias yog ib qho kev muaj yeej uas xam tau hais tias loj kawg nkaus uas Zeej Yim nws peem los ntawm nws ob sab tes xwb. Ho nyob li ntawm Kav Tsawb thiaj li tau rais los ua Zeej Yim tus thawj tub rog loj tshaj plaws nyob ntawm Zeej Yim sab xis. Ho Lus yog Zeej Yim tus thawj tub rog uas loj thib ob nyob rau ntawm sab xis tom qab ntawm Kav Tsawb tib yam nkaus xwb thiab. Ces thaum uas Zeej Yim tau los ua tus txiv huab tais kav tswj lub nroog ntawm no lawm, ib tug txiv tsav xwm los Zeej Yim tsis muaj, Vim rau qhov hais tias tus txiv tsav xwm uas thov xub thawj nyob rau hauv lub nroog ntawm no, uas yog txiv huab tais Nyiaj Lis tus thawj txiv tsav xwm, thaum txiv huab tais swb rog lawm ces nws thiaj li tau rov qab mus ua ib tug pej xeem nyob dog dig, vim rau qhov hais tias txiv huab tais kuj tsis ua li cas zam lub txim rau nws xwb thiab. Ces nws tsuas rov qab mus nrog poj niam me nyuam nyob khwv noj khwv haus nyob rau nruab liaj nruab teb lawm xwb. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais rau Kav Tsawb hais tias, Kav Tsawb, hnub no Lus neb nrog kuv peb rov qab mus nrhiav tus thawj txiv tsav xwm. Ces lawv thiaj li sawv kev tuaj mus cuag tus thawj txiv tsav xwm qub ntawd. Thaum lawv tuaj mus txog, tus thawj txiv tsav xwm nws pom hais tias txiv huab tais Zeej Yim tuaj txog puag nram ncauj ke lawm, ces nws txawm hais rau nws tus niam tsev hais tias, Koj niam, coj cov me nyuam nej mus nyob kom zoo chaw. Txiv huab tais Zeej Yim tuaj txog nrad lawm, txawm yog yuav muaj dab tsi los nej tsis txhob tawm los na. Ces tus leej niam thiaj li hais rau tus thawj txiv tsav xwm ntawd hais tias, Koj txiv, txawm hais tias yav tag los koj kheev yog thawj txiv tsav xwm rau txiv huab tais Nyiaj Lis los koj tsuas lam yog ib tug thawj txiv tsav xwm xwb. Koj twb tsis tau ua hauj lwm dab tsi kom tshwj xeeb thiab tseem ceeb rau txiv huab tais Nyiaj Lis. Koj twb hais nrees hais tias ib hnub twg yog muaj ib tug zoo txiv huab tais, koj yuav huab hwm thiab teev hawm nws, thiab siv kom tag koj lub peev xwm los pab nws tsim kho lub teb chaws no ne. Txiv huab tais Zeej Yim hnov xov hais tias yog txiv huab tais Maum Nyaj Lwm tus tub uas rov qab los no, txiv huab tais Maum Nyaj Lwm ib txwm muaj suab npe nrov hais txog qhov muaj lub siab zoo pab niam txiv laj mej pej xeem. Kuv xav hais tias nws tus tub los yeej txawv tsis deb ntawm nws thiab. Tus thawj txiv tsav xwm thiaj li hais tias, Txawm li cas los yav tag los kuv yeej yog txiv huab tais Nyiaj Lis tus txiv tsav xwm. Yog li muaj dab tsi los nej cov niam tub yuav tau ceev faj. Ces tib pliag zoj tus leej niam thiaj li nqa kiag tau lub hwj tshuaj yej thiab ob lub khob tuaj txawb ntawd hais rau tus leej txiv hais tias, Koj txiv, kuv muab lub hwj tshuaj yej txawb rau ntawd li rau txiv huab tais neb tau haus os. Tus leej txiv nws tig los ntsia thiab ua lub ntsej muag luag nyav rau tus leej niam ua ib zaug, hauv nws lub siab hais tias ua zaum kawg. Ces tus leej niam thiaj li khoov ntsis qhov ntawd rov qab nkag plho rau puag tom txaj lawm, nrog rau nws peb tug me nyuam sawv daws sib puag sib khawm nyob rau tom txaj. Thaum no Zeej Yim thiaj li nce tuaj txog. Tus thawj txiv tsav xwm, nws mas yeej tsis tig los ntsia rau Zeej Yim li ntag. Hauv nws lub siab yeej xav hais tias Zeej Yim yuav tsum tuaj cab nws mus tua pov tseg xwb. Ces Zeej Yim thiaj li hawm zog rau nraum nraub qaum no rau nws. Tag nrho Zeej Yim thiaj li hais rau nws hais tias, Thawj txiv tsav xwm, Muaj Koob, yog tias koj tsis xav li cas no, thov koj txhob tso kuv pov tseg thiab. Kuv tuaj ntawm no yog tuaj caw koj mus nrog kuv nyob lawm hauv vaj loog, thiab nyob ntawm kuv ib sab ua ib tug thawj txiv tsav xwm, pab coj kuv kev thiab pab leg kuv tej qab num. Thaum no tus thawj txiv tsav xwm ntawd nws thiaj li tig hlo los ntsia ntsia rau Zeej Yim, ces nws txawm hais rau Zeej Yim hais tias, Huab tais, nyuam yaus thov lees txais hais tias koj yeej yog ib tug txiv huab tais uas muaj pluaj siab dawb siab zoo tiag, tiam sis txawm li cas los yav tag los nyuam yaus twb tau ua hauj lwm rau txiv huab tais Nyiaj Lis los ib zaug dhau. Txawm yog hais tias txiv huab tais Nyiaj Lis nws yuav tsis muaj lub siab hlub tshua txog cov pej xeem los xij, tiam sis li cas los txiv huab tais Nyiaj Lis twb tau yug nyiaj yug txiaj yug zaub yug mov, tsis muaj txiaj ntsig rau nyuam yaus tsev neeg. Hnub no txawm hais tias nraum nyuam yaus nraub qaum yuav ev rawv lub nra lub txim txhaum xwb los ntshe nyuam yaus yuav ua ib siab ev uv thiab ris lub nra no mus, vim nyuam yaus tsis muaj tsab peev xwm yuav mus teev hawm thiab yuav mus tawm lub tswv yim tau rau ib tug txiv huab tais uas muaj lub siab dawb siab zoo li ntawm txiv huab tais. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Thawj txiv tsav xwm, cia rau kuv pab ris koj lub nra. Txhua txoj kev phem kev tsis zoo ntawm cov pej xeem cia rau wb ob leeg ris mus ua ke. Cia wb ob leeg muab lawv txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv nog rau saum nraub qaum, daws thiab tsis kho tej teeb meem no mus kom kawg. Thaum no tus thawj txiv tsav xwm ntawd thiaj li hais tias, Txiv huab tais, nyuam yaus tsis muaj ntsej muag uas yuav muaj tsab peev xwm nrog txiv huab tais mus rau ub rau no thiab pab niam txiv laj mej pej xeem, vim yav tag los nyuam yaus tau nrog txiv huab tais Nyiaj Lis mus sau se ntawm cov pej xeem thiab sawv nraim ntawm txiv huab tais Nyiaj Lis ib sab ntsia cov pej xeem raug txim txom. Zeej Yim thiaj li hais tias, Yog li ces no haj yam yog lub zoo fwv tsa rau koj uas yuav mus daws koj txoj kev txhaum, kuv yeej zam txim tau rau koj kawg. Thaum no ces thawj txiv tsav xwm Muaj Koob thiaj li txhos caug ntua thiab hawm ti nkaus av thiab hais rau txiv huab tais Zeej Yim hais tias, Txawm hais tias tuag los nyuam yaus thov muab nyuam yaus txoj sia ntawm no tuag tas txiv huab tais. Txiv huab tais Zeej Yim thiaj yog tus txiv huab tais uas nyuam yaus nrhiav los lawm ntej. Yog li no txij no mus thov txiv huab tais lees txais yuav nyuam yaus los ua txiv huab tais ib tug txiv tsav xwm thiab. Zeej Yim thiaj li luag ntxhi thiab hais tias sawv tau lawm. Thaum ntawd ces Zeej Yim thiaj li tau tus thawv txiv tsav xwm muaj koob no los ua ib tug txiv tsav xwm rau Zeej Yim. Vim hais tias thawv txiv tsav xwm muaj koob yeej yog ib tug thawv txiv tsav xwm los sis ib tug xib fwb uas muaj zoo lub laj lim tswv yim kawg nkaus li. Tiam sis txij thaum li nws tau los ua tus thawv txiv tsav xwm rau txiv huab tais Nyiaj Lis, thiaj li tsis pom nws tsim muaj ib qho txiaj ntsig qhov twg tawm los. Vim hais tias tus txiv huab tais Nyiaj Lis tsuas yog ua rau txoj kev phem nkaus xwb, ces thawv txiv tsav xwm muaj koob thiaj li tsis tawm tswv yim dab tsi rau txiv huab tais Nyiaj Lis hlo li. Nyob rau tib lub sij hawm no, nyob rau puag nraum lub nroog Laj Tsawb yav qab teb ntawd uas yog puag saum ntav tsuas, nyob rau ntawm cov Hmoob Ntsuab lawv ib daim teb, ua ciav thaum lawv tuaj txog, muaj ib pab kwv tij, cov no yog cov kwv tij Hmoob Dawb thiab, lawv tuaj mus laij yos hav zoov nyob rau puag saum taw tsua no, ces lawv txawm tuaj txog ntawm cov kwv tij Hmoob Ntsuab no daim teb. Tab tom cov kwv tij Hmoob Ntsuab lawv sau nplej ntaus nplej tag, ces tshuav cov dib uas daj rhuv thiab nrib pleb nrees plaws liab ploog ntawd ua cov kwv tij Hmoob Ntsuab no tseg khaws ua noob lawm xwb. Tiam sis cov kwv tij Hmoob Dawb tuaj mus yos hav zoov tuaj plob tuaj txog ntawm lawv tej teb ntawd, ces cov kwv tij Hmoob Dawb no txawm tuaj muab de thiab muab phua noj ua dog ua dig. Ces txawm muaj ib niam txiv laus thiab ib co me nyuam uas yog tus tswv ntawm daim teb ntawd thaum lawv tuaj pom li no, ces cov hluas no kuj tsis yog hluas hluas lawm thiab, thaj tsam li 30 tawm xyoo ntawd yeej muaj poj niam me nyuam tag lawm. Lawv yeej rau siab ntso de noj thiab sib tham qw los vaj vab, yam li lawv yeej tsis pom ob niam txiv laus thiab nws cov me nyuam tuaj txog ntawd li. Ces tus leej txiv thiaj li hais tias, cov kwv tij, cov dib ntawm ko yog peb tseg ua noob xwb, yog nej yuav noj no los nej noj ib ob lub xwb, tsis txhob muab de tsuav pov pawg lug li ntawm ko. Ces ib tug ntawd txawm tsis txaus siab, nws txawm hais tias, nej cov Hmoob Ntsuab koj cas yuav phem ua luaj li, dib ntau npaum li no dawb pes vog tej no xwb, noj npaum li no xwb, es txawm siv yuav tas nej cov teb dib lawm los cas yuav phem tag npaum ko. Thaum no txawm ua rau tus leej txiv ntawd npau taws vog, nws txawm hais tias, ua ciav nej twb ntxub thiab cem peb tag npaum, twb tsis pub peb cov Hmoob Ntsuab no nqis los txog hauv nej tej ntug zej ntug zos li, cas nej ho tuaj txog ntawm peb tej chaw no, nej twb niaj ntshai peb thiab qias peb ua luaj ne. Tus kwv tij Hmoob Dawb ntawd thiaj li nas ntxiag los thiab tib nrig rau tus txiv yawg ntawd ua nws feeb dab fo ntais rau ib sab. Thaum no ces nws ob tug kwv txawm tuaj tshwm plaws pem ntug teb, nrog rau txiv huab tais Maum Nyaj Lwm tus thawj tub rog Vam Muas lawv qab tuaj txog ntua pem thiab ntag. Ob tug kwv txawm dhia sa ntws ua ntej hlo mus tsa zog tus leej txiv thiab sawv tsees mus nrog lawv sib ntaus. Tiam sis cov kwv tij Hmoob Dawb no lawv coob zog ces lawv muab ob tug kwv Hmoob Ntsuab ntawd sib koom tau ntog nrov npij nphooj rau hauv av ua nws loj av tag, lawv ces tsuj kuj tsuj ncaws kuj ncaws. Thaum thawj tub rog Vam Muas los sis yog tus kwv tij Vam Muas pem no nws pom dheev, ces nws thiaj li khiav tso sa ntws pem no tuaj mus txog ntua nram no, tib tso tus yav tuaj mus nrov nphooj ua nws ib tug txiaj loo nrov poog rau nram hav zog nrov nrov rau nram qab cav. Cov kwv tij Hmoob Dawb thiaj li xa zog pes zaws, ua ciav Vam Muas thiaj li ncaws tus nrov nphooj ua nws ntog nrov poog, muaj ib tug thiaj li thau hlo nws rab riam txav zog nrad los tuaj yuav nkaug rau Vam Muas ntag. Tib nkaug tuaj mus Vam Muas tuav nkaus tau tib ntswj ua nws, nws ntxeev tiaj kus rab riam poob nrov nrheeb rau hauv av. Vam Muas thiaj li tib nrig rau ntawm nws plab ua nws ntog nrov poog ntxeev tiaj kus rau hauv av, ntsub ntsub ntswj ntswj lawm xwb. Thaum no tshuav ob tug thau hlo ob rab riam, ho muaj ib tug kwv yau ntawm lawv pab kwv tij Hmoob Dawb no sawv nram qhov qab ntsia ntsia tuaj mus. Ces Vam Muas thiaj li zam zis tuaj rau ob tug ntawd, nkawd ob leeg txawm zam zis tuaj rau ob sab, muaj ib tug qw nrov nrov thiab tsa hlo nws rab maum riam pem tuaj mus. Vam Muas tib tuam hauv no tuaj mus tib teb ntawm nws sab tes ua nws rab riam dhia rhees rau puag pem ub, ploj ntais rau puag pem cov hav quav nyab lawm. Ho muaj ib tug nkaug kiag nram no tuaj mus, Vam Muas thiaj li kiv kiag nws sab ko taw pem no tuaj mus nrov phooj rau ntawm nws qe ntsej ua rau nws tes taw ntab hlo ntog tav toj nkas nrov poog rau hauv cov quav nplej. Vam Muas thiaj li tig hlo nram no rov qab los mus tib nrig rau tus pem no plab ua nws pos nkaus zaum ntua, pw ntxeev tiaj kus ntswj ntswj rau hauv av lawm xwb. Ces thaum no Vam Muas thiaj li nam ntxiag mus txog ntua nram lawv tus kwv yau ntawd, Vam Muas thiaj li hais tias, Nej pab ntawm no leej twg yog tus coj? Ces lawv tus kwv yau ntawd thiaj li tau tes rau ib tug hlob zog los sis ib tug kwv tij uas laus zog ntawd thaj tsam li 30 tawm xyoo, yog tus xub xub thawj uas puag ta nyuam qhuav thau rab riam ntawd ntag. Vam Muas thiaj li mus ntsiab ntho tau nws rab riam thiab ntsiab ntho nws ntsej tsho. Vam Muas ib sab tes nqa kiag ntawm nws ntsej tsho, siab siab rau saud ua nws kaw taw ces tus tuam hauv av lawm xwb ntag. Vam Muas muab kiag rab riam twb nkaus rau ntawm tus kwv tij Hmoob Dawb ntawd kaum siab, ua rau cov kwv tij Hmoob Dawb uas ntog pawg lug hauv no thiab cov kwv tij Hmoob Ntsuab ces ntsia zom zaws tuaj mus rau Vam Muas xwb ntag. Vam Muas thiaj li hais kiag rau tus kwv tij Hmoob Dawb ntawd hais tias, kuv yuav tso nej rov qab mus, thiab rov qab mus hais rau nej cov kwv tij Hmoob Dawb hais tias kom tsis txhob tsuj ib taws tuaj ze rau ntawm peb tej ntug zej ntug zos no thiab txhob tuaj tsim teeb meem rau peb ntxiv lawm, yog hais tias nej tseem xav muaj txoj sia nyob. Vam Muas hais tag nrho li ntawd thiab muab nws tso plhuav nrov poog rau hauv av, muab nws rab riam pov rhees rau nws. Thaum no ces lawv sawv daws thiaj li zuaj zog nyias xyuas nyias cov kaub hnab, sawv zom zaws thiab khiav nrov vij voog rau puag nram qab teb. Mas daim teb no nyob ze thiab nyob qis rau hauv taw tsua no, ces ze rau ntawm cov kwv tij Hmoob Dawb lawv tej kev uas hla tuaj mus plob tuaj mus yos hav zoov lawm. Cov kwv tij Hmoob Dawb no thiaj li niaj zaus tuaj txob teeb meem rau ob niam txiv laus kwv tij Hmoob Ntsuab no. Ces Vam Muas tuaj ib hnub, nws tuaj ev tau dib thiab ev tau noob taub noob pob kws rov qab mus tsev tag, tiam sis tshuav ob niam txiv laus no lub pawv nplej sau tau tsis tau ntau, ntaus tsis tau tag. Ces Vam Muas rov qab mus qhia tej teeb meem no rau txiv huab tais Maum Nyaj Lwj. Vam Muas txawm hais tias xav tsis txog hais tias cov kwv tij Hmoob Dawb no yuav phem ua luaj li, zoo li lawv ntxub ntxaug cov kwv tij Hmoob Ntsuab saum no, ces txhob txwm ua xwb. Thaum no Vam Muas kuj tsis xav hais tias yuav ceeb toom li cas, nws tsuas yog hais tias tuaj tsham pem es tham ua si xwb. Tiam sis thaum no ces twb yuav tsaus ntuj lawm, hnub twb qaij nrus tim npoo roob. Maum Nyaj Lwj nug noog tau hais tias yog daim teb twg. Vam Muas txawm hais tias yog ob niam txiv laus nyob pem hauv zos ntawd daim teb uas nyob ze ze rau nram taw tsua nrad. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias tsis tau lawm, koj kav tsij npaj tsau thiab npaj hneev kom zoo, wb rov qab lawm puag nram teb nrad mus pab ob niam txiv ntawd. Vam Muas thiaj li hais tias tiam sis yawm Nyaj, kuv twb muab lawv hem txaus nkaus, lawv ntshai tej zaum lawv yuav tsis rov tuaj lawm. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias kuv paub txog lawv pab hluas ko cov cwj pwm zoo, cov ko nyob nram zos los yeej hnov sib nteg nqaj tog rau pab ko xwb. Nws tsis tim hais tias kwv tij Hmoob Dawb ntxub kwv tij Hmoob Ntsuab los yog hais tias kwv tij Hmoob Ntsuab ho ntxub cov kwv tij Hmoob Dawb, tiam sis nws yog ntawm qee leej qee tus neeg xwb, qee leej qee tus cwj pwm. Yog hais tias yawm Nplaj thiab pog Nplaj nkawd cov teb twb ntaus thiab twb sau tag lawm mas kuj yuav tsis ua cas thiab, tiam sis mas tseem pawv li ntawd xwb, ntshe yuav tsis tau, wb cia li maj nroos mus. Ces Vam Muas thiab Maum Nyaj Lwj nkawd thiaj li maj nroos tuaj txog nram teb no, ua ciav raws li xav tiag, ib nyuag chim zoj cov hluas ntawd rov qab tuaj txog vij voog ib leeg ib tug tsau. Thaum no twb tsaus ntuj nyob lawm, ib leeg ib rab riam ntev ntev rau ntawm duav thiab ntag. Tuaj tib pab qub xwb ntag, tshuav kiag tus hluas los yog tus kwv ntxawg yau tshaj plaws uas tag kis no ntawd thiaj li tsis tuaj xwb. Ces thaum lawv tuaj txog, pom Maum Nyaj Lwj rau ib lub nyuam qhov cub nte taws nyob rau ntawm qab teb nram no. Thaum cov hluas tuaj txog ntua ntawd ces cov hluas txawm hais tias koj tus ntawm ko yog leej twg? Koj kav tsij khiav mus na, peb yuav tuaj muab lub pawv nplej no hlawv. Ho yog hais tias koj tseem sawv los thaiv peb kev thiab ces peb yuav muab koj log rau ntawm no thiab ntag. Thaum no Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias lub pawv nplej ntawd muaj neeg pw zov los nej yuav muab lawv hlawv ciaj li los? Tus kwv tij ntawd thiaj li hais tias tsis quav ntsej, nej cov kwv tij Hmoob Ntsuab ko, peb tsis tuaj muab nej lub zos sawv lawm ces twb yuav zoo hmoov kawg lawm. Maum Nyaj Lwj nws tseem kev nte taws kev sub tes ces thiaj li so zog nws ob sab tes thiab txheem zog rau ntawm pob hauv caug. Thaum no Maum Nyaj Lwj thiaj li hais kiag rau tus hluas ntawd hais tias, tus hluas, koj mloog kuv hais na, lub pawv nplej no yog kuv kwv kuv tij li pawv nplej, yog nws li qoob loo uas nws peem peem tau ib xyoos no, thiab nws tsev neeg pw ntawm lub pawv nplej no zov nws lub pawv nplej. Yog li nws yog kuv kwv kuv tij, kuv sim noog koj seb yog hais tias muaj neeg yuav tuaj muab koj kwv koj tij hlawv ne, koj yuav ua li cas rau lawv? Tus hluas ntawd thiaj li hais tias kuv yuav muab nws tua pov tseg. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias yog, kuv los ib yam. Ua ciav tam sim ntawd ib tug xub hneev txawm nrov nrhawj pauj rau ntawm tus hluas ntawd hauv ntej, cia li ob do ntawm nws ko taw xwb ntag. Nws muab rho zog tso los saib yog ib tug xub tshuaj. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias tus xub thib ob no ces yog ncaj ncaj ntawm koj hauv siab lawm xwb ntag, thiab nej cov ko los tsis txhob poob siab, kuv yeej npaj txhij uas yuav muab ib leeg ib tug xub rau nej cov ntawm ko lawm. Thaum no ces mam hnov cov quav nyab nplej nrov zig zuag tawm zom zaws pem ib yav qaum cav los mus. Yog ob tug kwv tij Hmoob Ntsuab thiab ib tug ntawd ces txawm yog Vam Muas ntag. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Nej cov ntawm ko npaj tuaj txhij kawg, cia li muab nej cov tsau coj mus taws kom siab zog rau saum yav cav saud, thiab khawb kom tau ib leeg lub qhov tso kuv mam li nrog nej tham. Ho yog tsis li ntawd, ces cia rau kuv mam li nrog nej cov cev tuag tham xwb los yeej tau. Thaum no ua rau lawv ntshai ceev ceev, ces lawv sawv daws thiaj li khawb tsuag tsuag khawb tsuag tsuag, thiab hais rau Maum Nyaj Lwm hais tias, Koj yuav kom khawb lub qhov loj npaum li cas? Thaum no Maum Nyaj Lwm txawm piav tsuag tsuag, Khawb lub ko ntev zog li ib dag thiab ob dos, qhov dav ces dav li ib txhais npab ntag, ib leeg khawb ib lub. Thaum no lawv khawb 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 txog ib tag hmo, muaj muaj cag ntoo thiab, kev khawb kev txiav cag ntoo, ho Vam Muas lawv ces sawv daws taw hneev tuaj mus rau lawv pab no xwb ntag. Thaum no lawv mas ntshai kawg nkaus. Maum Nyaj Lwm ntev ntev tawm txog ib tag hmo, ces Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Nej khawb tau lawm los pob? Thaum no lawv mas saib cov qhov uas lawv khawb ntawd ces yog tib co qhov ntxa xwb ntag. Ces tus thawj ntawm lawv pab no txawm ntsia ntsia tuaj mus rau Maum Nyaj Lwm. Maum Nyaj Lwm txawm thau hlo nws rab riam coj los muab so so tus hniav dawb paug xwb. Tus kwv tij ntawd thiaj li hais tib tug tshee nyuj hnyo thiab quaj zuj zus rau Maum Nyaj Lwm hais tias, Tij laug, kuv tshuav kuv cov me nyuam, tshuav kuv ob tug tub thiab ib tug ntxhais. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Koj cov me nyuam tsis xav tau ib leeg txiv zoo li koj. Thaum no lauj, muaj ob tug txhos caug ntua thiab thov kiag quaj qaws hais rau Maum Nyaj Lwm hais tias, Tus txiv hlob, kuv niam nws dig dig muag thiab laus heev lawm, thov koj tso kuv rov qab mus. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Kuv tus kwv tij uas tuaj pw zov lub pawg nplej ntawd los nws yeej tseem tshuav ob tug ntxhais nyob rau tom tsev, tseem yau yau, tuaj tsis tau tau teb thiab. Tiam sis lawv tuaj khwv noj xwb tsis yog tuaj ua phem, ho nej cov ntawm ko tuaj phem xwb tsis yog tuaj zoo. Nyob nram tsev nej niam nej txiv ntshe yeej tsis yuav nej lawm, ces nej twb khawb tau qhov tib si ces kuv muab nej log kiag tib zaug xwb. Lawv sawv daws thiaj quaj thov thiab hais zom zaws hais tias, Peb yuav tsis ua ib zaug ntxiv lawm, peb yuav tsis ua phem rau ib leej twg ntxiv. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Yog li mas nej nco nej lus na, ho yog tsis li ntawd thiab lwm zaus kuv yuav tsis siab zoo muab sij hawm rau nej tau khawb qhov li no ntxiv lawm. Thaum no ces lawv thiaj li teb tib co me tshee nyuj hnyo thiab taws zom zaws hauv cov qhov hauv los, thiab hais tias, Ua tsaug lauj tij laug lauj, thov koj zam lub txim rau peb thiab, peb yuav tsis tuaj ntxiv lawm. Ces Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Kav tsij mus, tsis txhob tsim teeb meem rau leej twg ntxiv lawm. Thaum no ces lawv sawv daws thiaj li nyias ntsiab nyias tus tsau thiab mus nrawm nroos rau puag nram qab teb ploj rau puag nram ub lawm. Tom qab thaum lub sij hawm uas Zeej Yim nws tau txeeb tau lub nroog Roob Zeb Quav Pog raws li nws lub hom phiaj uas tau npaj tseg hais tias nws yuav tsum txeeb kom tau lub nroog Roob Zeb Quav Pog ua ntej uas yuav txog lub paj tsiab 30. Tab sis kev uas Zeej Yim tau los txeeb tau lub nroog Roob Zeb Quav Pog zaum no, rais ua ib qho xov xwm uas nrov ncha mus thoob plaws rau txhua txhia lub nroog nyob ib cheeb tsam ze, ua rau sawv daws muaj coob leej ntau tus tau poob siab thiab ceeb ntshai, vim rau qhov hais tias Zeej Yim nws tsuas siv 500 leej tub rog xwb tuaj yeem tawm tsam yeej thiab tua tau txiv huab tais Nyiaj Lis 7,000 leej tub rog. Tsis tas li xwb, Zeej Yim tseem tuaj yeem siv nws 5,000 leej tub rog ntawd muab txiv huab tais Nyiaj Lis cov tub rog hlawv ciaj ua nws kub hnyiab tuag tas. Txawm hais tias npluav rog zaum no tsis yog ib npluav rog kom loj thiab hnyav thiab kom ntev los yog ib npluav rog uas hu tau hais tias deeg mus txog rau cov thawj hauv rog loj nyob rau ntau lub nroog, muaj coob leej ntau tus kuj ceeb ntshai thiab poob siab. Lawv kuj huab hwm txog Zeej Yim lub peev xwm kawg nkaus, tiam sis kuj tshuav coob leej ntau tus uas hais saib tsis taus Zeej Yim hais tias tus txiv huab tais tshiab no yog ib tug neeg plhom moj, ua neeg tsis paub xav qhov siab qhov qis. Nyob li zaum rog tas los ntawd, txhaj yog txiv huab tais Nyiaj Lis es yog lawv cov ntawd mas Zeej Yim yeej rau lawv muab puav tua tuag tas lawm. Zaum ntawd tsuas yog hais tias txiv huab tais Nyiaj Lis ib nyuag maj zog lawm xwb. Yog nws tos lub sij hawm kom ntev zog, yeej yuav tsum muaj tus ntsia tawm hais tias cov tub rog ntawd yog Moj Zeej xwb. Yog thaum lawv paub hais tias yog Moj Zeej, thaum no ces Zeej Yim txawm yuav muaj tim ya los yeej yuav khiav tsis dim. Nws yog ib npluav rog uas phom sij kawg nkaus rau Zeej Yim li. Ces cov uas lawv hais lus saib tsis taus Zeej Yim nyob tuaj rau ib cag, lawv kuj cem Zeej Yim thiab thuam hais tias Zeej Yim mas yog ruam tua tsov. Mas nyob rau hauv lub nroog Roob Zeb Quav Poj no, muaj xya lub nroog uas yog cov nroog me nyob rau hauv no tag nrho. Tiam sis muaj peb lub nroog tseem ceeb uas yog cov nroog tiv thaiv thiab nyob ua lub nroog Vaj Thaiv. Ntawm lub nroog Laj Tsawb ces yog muaj ob lub nroog me thaiv kem nyob rau puag saum hauv roob lawm. Ho tig rov qab mus rau lub nroog Vaj Hmoob ces muaj ib lub nroog, lub nroog no yog ib lub nroog loj thiab ntev heev, thaiv nyob rau sab uas yuav rov qab los rau lub nroog Vaj Hmoob, nyob yav qab teb sab hnub tuaj ntawm lub nroog Roob Zeb Quav Poj lawm. Ho muaj ib lub nroog nyob nraim tsawv nyob rov rau sab qaum teb sab hnub poob ntawd. Lub nroog no lam yog ciam teb nyob rau lub teb chaws Hmoob xwb, tiam sis cov neeg feem coob nyob rau hauv no yog Moos Kaus, thiab 10% yog Suav liab. Ho cov Hmoob uas nyob rau lub nroog no ces tsuas muaj li 5% xwb, 80% ces yog Moos Kaus tag nrho, ho 15% ces lawv hu hais tias haiv neeg India liab. Cov no yuav tshaj li hais txog kev ua tsov rog nyob rau sab tiaj suab puam, tiam sis tsuas yog lub nroog no xwb thiaj li muaj haiv neeg India liab no. Lub nroog no hu ua lub nroog Mas Las Yej no. Thaum ub nws yog Moos Kaus li ciam av, tiam sis Hmoob txeeb tau. Txawm hais tias Moos Kaus tseem nyob los nws yog teb chaws Hmoob lawm. Ces tam sim no Zeej Yim txeeb ua tau tus huab tais nyob rau lub nroog Roob Zeb Quav Poj no lawm tiag. Tiam sis cov nroog me uas nyob rau lub nroog Roob Zeb Quav Poj no, lawv kuj yeej tseem tsis tau lees txais, thiab lawv yeej ua thaj tsis quav ntsej tsis hnov txog hais tias hloov tus txiv huab tais tshiab li lawm ntag. Ces txij li thaum Zeej Yim los ua tus txiv huab tais nyob rau hauv no tau ib lub hlis, cov tswv nroog uas nyob rau hauv zaj tiaj no thiab nyob ze rau ntawm plawv nroog loj no ces lawv kuj tuaj fim txiv huab tais thiab nqa lawv cov thwj tuaj fim rau txiv huab tais Zeej Yim tag lawm thiab. Tiam sis suav tag nrho tsuas yuav muaj peb lub nroog xwb, tseem tshuav tag nrho yog plaub lub nroog loj thiab txaus ntshai. Nyob ib puag ncig ntawd lawv yeej ua tus tsis paub tsis quav ntsej li lawm, cia seb Zeej Yim yuav ua li cas no ntag. Tiam sis thaum no lub sij hawm dhau mus zuj zus, Zeej Yim os, nws thiaj li tau mus ncig pab teb pab chaw. Txawm hais tias nws yog ib tug txiv huab tais los nws yeej coj tub rog nrog nraim thiab nrog nws nqis mus saib tej pej xeem. Cov pej xeem sawv daws ua lub neej nyob tau txom nyem ntsuav. Zeej Yim kuj xav hais tias ntuj qhua teb nkig, qoob loo los tsis zoo, tej zaum no yog xwm txheej ua rau cov pej xeem ntsib kev txom nyem xwb. Ua ciav nyob nyob los muaj ib hnub, ib tug tub rog txawm nkag kiag los thiab hawm zoj rau Zeej Yim, hais rau Zeej Yim hais tias, Txiv huab tais, cov tub sau se rov qab los txog lawm. Zeej Yim thiaj li hais tias, Hais li cas no? Tus tub rog thiaj li hais tias, Cov tub sau se rov qab los txog lawm. Zeej Yim thiaj li hais tias, Hnub no kuv twb tsis tau txib kom leej twg mus sau se ne, es yog cov tub sau se lawv ho mus qhov twg los? Tus tub rog ntawd thiaj li tsa hlo taub hau tuaj ntsia rau txiv huab tais. Thaum no tus thawj txiv tsav xwm nws txawm pib nyob tsis tswm lawm ntag. Ces tus thawj txiv tsav xwm thiaj li hais tias, Txiv huab tais, ntawd yog lub luag hauj lwm qub uas tus txiv huab tais qub tau sau tseg. Cov tub rog tsuas ua raws li tej hauj lwm uas txiv huab tais qub tau sau tseg xwb. Ces thaum no Zeej Yim thiaj li ob nco nco hau thiab nws txawm hais tias, Muaj li ntawd los? Thaum no tus thawj txiv tsav xwm thiaj li hais kiag rau tus thawj tub rog, tus tub rog uas los xa xov ntawd hais tias, Muab daim ntawv pov thawj los saib seb. Ces tus tub rog ntawd thiaj li thau kiag tau ib pob ntawv xyoob los rau tus txiv tsav xwm. Tus thawj txiv tsav xwm thiaj li hais tias, Txiv huab tais, koj yuav nyeem koj xwb los yuav kom nyuag yaus nyeem? Zeej Yim thiaj li hais tias, Nyeem los rau kuv mloog seb. Tus thawj tub rog thiaj li nyeem tsuag tsuag tag nrho kev sau se nyob rau hauv txhua txhua lub nroog, tag nrho yog xya lub nroog tag nrho, tau 5000 hnab nplej, ho tau 30,000 kub, 60,000 nyiaj, thiab nyuj twm qaib npua suav tag nrho yog 500 tus. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Zoo kawg nkaus li, tiam sis ua ciav sau tag nrho xya lub nroog yuav tau me ua luaj li. Yog tau li no xwb, es yuav ua cas kav rau cov tub rog noj mus dhau xyoo? Tus thawj txiv tsav xwm nws thiaj li poob siab nthav ces nws txawm hais rau Zeej Yim hais tias, Txiv huab tais, lub hli no twb yog lub hli tau ntau lawm. Xav hais tias yog lub hli uas tej pej xeem lawv sau qoob sau loo los thiaj li tau ntau li no. Tiam sis cov hli uas yuav sau qoob sau se tau ntau li no tsuas yuav muaj peb lub hli xwb uas yog lub 11 hlis mus rau lub 12 hlis thiab lub 1 hlis ntawd xwb, ho dua ntawd tod lawm ces yuav rov qab sau tau tsawg zuj zus tsawg zuj zus lawm. Thaum no ua rau Zeej Yim nws poob siab nthav, Zeej Yim thiaj li hais tias, Muaj kev sau se li no txhua txhua lub hli li los? Thaum no tus thawj txiv tsav xwm thiaj li hais tias, Yog. Ces Zeej Yim thiaj li tig hlo hloov lus thiab hais tias, Ua ciav nej yuav sau tau ntau ua luaj li? Cov pej xeem nyob rau lub nroog no txom nyem npaum li no, es txhua txhua lub hli yuav muaj kev sau se li no tas li los? Yog zoo li no, es lawv tej poj niam me nyuam yuav noj dab tsi? Leej twg yog tus tawm tsab cai phem thiab lim hiam ua luaj no? Tus thawj txiv tsav xwm thiaj li hais tias, Txiv huab tais, Peb tsuas yog ua raws li txiv huab tais Nyiaj Lis tej lus txib xwb. Zeej Yim thiaj li hais tias, tam sim no txiv huab tais Nyiaj Lis lub taub hau twb lwj qhuav tag tshuav pob txha dawb paug xwb, es nej tseem hais tias nej ua raws li txiv huab tais Nyiaj Lis tej kev cai lim hiam no thiab los? Yog zoo li no lub teb chaws yuav ua cas vam meej tau? Thaum no tus thawj txiv tsav xwm Muaj Koob thiaj li nyo hau nyem thiab hais rau txiv huab tais Zeej Yim hais tias, txiv huab tais, qhov no tseem xav hais tias yog ib nrab xwb, nrab ntau kiag yog cov thawj tswv nroog, txhua txhua lub nroog lawv yeej faib ib qho rau lawv lawm. Txhua txhua tus thawj coj thaum nws mus sau se los nws yeej faib ib qho rau nws, nws yeej qee ntsia ib qho tseg rau nws tus kheej. Ua ntu zus li no los txog ntua rau cov se uas los txog ntua ntawm koj xwb ntiag. Thaum no ces haj yam ua rau Zeej Yim nws poob siab loj lauj. 5000 hnab nplej, 500 tus nyuj twm qaib npua, haj tseem hais tias yog ib nrab ntawm cov se uas cov tub rog lawv mus sau tau los xwb. Es yog hais tias tseem ntau tshaj li qhov no ib npaug ntxiv thiab, cov pej xeem yuav kaub ua npaum li cas? Thaum no Zeej Yim nws thiaj li tau nqis saum nws lub rooj zaum los mus, tawm hauv lub vaj loog no tuaj mus, Zeej Yim thiab nws cov tub rog thiaj li tau nqis tuaj mus ntsuas xyuas cov tswv nroog. Thaum no ces lawv txawm tuaj mus txog rau ib lub nroog. Lub nroog no yog lub nroog uas nyob ze ntawm Zeej Yim lub vaj loog tshaj plaws, thiab tus tswv nroog no los kuj yog ib tug tswv nroog uas muaj nyiaj thiab nplua nuj kawg nkaus. Ces thaum Zeej Yim mus txog ntua rau hauv, tus tswv nroog ntawd nws tsis nco ceev faj li hais tias txiv huab tais Zeej Yim yuav tuaj saib nws ti nkaus rau ntawm nws lub vaj loog thiab ntawm nws tsev, vim rau qhov hais tias ib txwm mas txiv huab tais yeej tsis tau lam nqis saum nws lub rooj tuaj mus ntawm nws tus kheej li, tsuas yog hais tias tso cov tub soj ntsuam tuaj thiab tso tej txiv tsav xwm thiab cov tub xa xov tuaj mus cuag rau cov tswv nroog xwb. Ua ciav zaum no txiv huab tais lam tuaj saib nws kiag ntawm nws tus kheej lauj. Ces tus thawj tswv nroog no mas lub npe hu ua Nyiaj Tshoob no. Nyiaj Tshoob thiaj li tawm mus txais tos txiv huab tais thaum hnov nws cov tub qhe los ceeb toom hais tias txiv huab tais tuaj lawm. Ces thaum no tus thawj tswv nroog Nyiaj Tshoob nws txawm caw txiv huab tais los rau hauv vaj loog thiab ua tib tug ntsej muag poob siab tag tseem nyuj nyob. Vim qhov uas nws tsheej ntawd mas vim yog tsis paub hais tias txiv huab tais tuaj zaum no yog lub hom phiaj dab tsi. Thaum no Zeej Yim thiaj li nug hais tias, Nyiaj Tshoob, vim li cas koj yuav tsheej ua luaj li? Ces tus thawj tswv nroog Nyiaj Tshoob ntawd thiaj li hais tias, Txiv huab tais, qhov tseeb tiag nyuag yaus tsis tshua haum nyob, nyuag yaus tau me ntsis khaub thuas. Zeej Yim thiaj li hais tias, Au los, thov txim uas tuaj tsis tau ceeb toom rau koj ua ntej, yog paub hais tias koj tsis haum nyob no kuv yuav tsis tuaj saib koj nyob rau hnub no thiab. Nyiaj Tshoob thiaj li hais tias, Txiv huab tais, yog koj tuaj hnub no koj muaj hauj lwm dab tsi? Ces Zeej Yim thiaj li hais tias, Hnov hais tias koj yog tus tswv nroog uas rau siab ntso ua lub luag hauj lwm thiab hlub tshua cov niam txiv laj mej pej xeem kawg nkaus li. Kuv tuaj saib koj hnub no, koj tsis haum nyob thiab ua npaws nce daws li ko, ntshe koj yuav khwv rau lub luag hauj lwm heev. Yog li no, kuv tuaj no ces tuaj ntsuas xyuas txog kev sau se ntawm nej cov tswv nroog xwb. Thaum no Nyiaj Tshoob thiaj li nqo qaub ncaug tsis yeej tag nrho. Ces Nyiaj Tshoob txawm hais tias, Txiv huab tais, tej ntaub ntawv nyuag yaus twb tau xa rau txiv huab tais tag lawm, yog li tseem tshuav dab tsi thiab? Thaum no tus thawj txiv tsav xwm thiaj li nam ntxias los pem hauv ntej thiab hais tias, Txiv huab tais hais tias tuaj ntsuas xyuas, koj tsis muaj cai los noog txiv huab tais thiab los? Cia li thau koj cov ntaub ntawv los rau peb ntsuas xyuas tam sim no kom tag nrho. Thaum no ces Nyiaj Tshoob ua tsis tau tes, Nyiaj Tshoob thiaj li hais tias, Tub rog, mus nqa los seb. Thaum no tus tub rog thiaj li mus nqa kiag tau peb txwm ntawv xyoob coj los tso nrov ntsiav rau saum rooj. Ces Zeej Yim thiaj li hais tias, Thawj txiv tsav xwm, muab nyeem los rau kuv mloog seb. Thaum no tus thawj txiv tsav xwm Muaj Koob thiaj li muab cov ntawv xyoob ntawd coj los nyeem tsuag tsuag tag nrho. Txhua txhua nqe uas tau sau se los muaj raws nraim li qhov uas Zeej Yim cov tub rog tau los ceeb toom rau Zeej Yim. Txhais tau hais tias tus tswv nroog no nws yeej tsis tau noj, tsis tau qee ib qho rau nws hlo li, nws sau tau li cas ces yeej xa li ntawd rau txiv huab tais. Tiam sis qhov tseeb tiag cov ntaub ntawv ntawd ces tsuas yog cov ntaub ntawv cuav xwb uas yog cov raug sau dua tom qab raug sau dua tshiab no lawm. Tiam sis cov ntaub ntawv uas tau mus sau los tseeb tiag Nyiaj Tshoob twb muab zais tag, ho cov ntawd ces yog Nyiaj Tshoob rov qab sau dua tshiab yog cov cuav xwb. Tiam sis ua ntej Zeej Yim tuaj nkag rau hauv vaj loog no, Zeej Yim twb tau txib rau tub rog mus tshawb saib Nyiaj Tshoob lub txhab nplej txhab mov tib si lawm. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Nyiaj Tshoob, koj ua hauj lwm tau zoo kawg li. Ua ciav tam sim ntawd Zeej Yim tus tub rog uas soj ntsuam txawm ncaj qha los txhos caug ntua thiab hawm zog hais rau Zeej Yim hais tias, Txiv huab tais, peb twb tau mus soj ntsuam thawj tswj nroog Nyiaj Tshoob lub txhab nplej txhab mov los lawm. Nws tej qoob loo nplej pob kws uas sau tau los muaj ntau tshaj li qhov uas sau tseg rau hauv daim ntawv no lawm peb npaug. Ces thaum no Zeej Yim thiaj li tig hlo los ntsia ntsia rau Nyiaj Tshoob. Zeej Yim txawm xav zog ze zog rau ntawm Nyiaj Tshoob thiab Zeej Yim txawm hais rau Nyiaj Tshoob hais tias, Nyiaj Tshoob, zaum no koj yuav hais li cas? Thaum no ces Nyiaj Tshoob ua tib tug tes taw tshee hnyo. Nyiaj Tshoob thiaj li hais tias, Txiv huab tais, nyuam yaus tsis tau nyiag leej twg li, tsis tau dag pej xeem, tsis tau kaus pej xeem li qoob loo li, tej ntawd tsuas yog pej xeem txaus siab nws nqa tuaj rau nyuam yaus xwb. Zeej Yim thiaj li hais tias, Pej xeem txaus siab no los? Kuv twb yog huab tais kiag, kuv taug kev tuaj rau hauv koj vaj loog no, cov pej xeem twb tsis xav huab hwm kuv hlo li. Kuv xav hais tias ntshe kuv yog tus huab tais tshiab lawv thiaj li tsis huab hwm xwb. Tiam sis zaum no kuv to taub lawm, txoj kev sau sev kaus tej pej xeem no yeej muaj ua qib zuj zus tuaj mus txog ntua rau saum tus huab tais qub. Nej cov ntawm ko tsis yog nom yog tswv, tiam sis tseem tseem yog ib co dab ntxwg nyoog huab noj huab haus. Pej xeem twb ntsib kev txom nyem lawm los tseem tsis txaus, tseem muab tej laj mej pej xeem kaus kom ti nkaus txha. Qhia los seb yog vim li cas nej thiaj yuav lim hiam tag npaum li no? Thaum no Nyiaj Tshoob thiaj li txhos caug ntua thiab hawm zog hais tias, Txiv huab tais, thov koj zam lub txim rau nyuam yaus thiab. Yog hais tias nyuam yaus tsis ua li no los nyuam yaus tsev neeg yuav tsis muaj noj muaj haus thiab. Zeej Yim thiaj li hais tias, Tsis muaj noj muaj haus no los? Qoob loo phwj saum txhab, tsiaj txhu phwj nram nkuaj. Yog koj yuav kaus kom txaus noj txaus haus los yog koj yuav kaus los kom txaus rau koj txoj kev hu loj ntawm ko. Tub rog cia li ntes Nyiaj Tshoob thiab cab tawm coj mus rau txim nyob rau sab nraud kom cov zej zog pej xeem sawv daws pom seb. Ces thaum no cov tub rog thiaj li los zuag zog zoj kiag tau Nyiaj Tshoob thiab muab Nyiaj Tshoob cab tawm plaws rau sab nraum no. Thaum no ces cov pej xeem nyob rau sab nraud thiaj li tig zom zaws tuaj mus ntsia yog ua ciav txiv huab tais thiaj li muab thawj tswj nroog Nyiaj Tshoob cab tawm tuaj li no. Tiam sis ntawm lawv txoj kev uas lawv xav paub hais tias yog ua ciav txiv huab tais ho ua li no, lawv ib ke zoo siab hais tias tus thawj tswj nroog Nyiaj Tshoob no ua ib txwm huab noj huab haus kaus tej pej xeem. Ces sawv daws, ces thaum pom li no haj yam ua rau raug cov pej xeem sawv daws siab xwb. Ces Zeej Yim txawm txhib kom cov tub rog muab Nyiaj Tshoob cab lawm puag nram plawv zos. Thaum no lub cov pej xeem pom dheev Nyiaj Tshoob raug pav zoj thiab cab los li no, cov pej xeem ces yeej tsis muaj leej twg hais tias yuav hlub thiab yuav tshua li, tsuas yog muaj cov cem thiab nto rau Nyiaj Tshoob xwb. Thaum los txog ntua rau hauv lub plawv nroog, Zeej Yim thiaj li tshaj kiag rau sawv daws hais tias, Nej kav tsij tuaj saib ntawm no na, tus no yog Nyiaj Tshoob. Lub sij hawm caij nyoog uas niam txiv laj mej pej xeem sawv daws tseem tab tom ntsib kev kub ntxhov ntsib kev tshaib nqhis, tiam sis Nyiaj Tshoob nws yeej xam pom txog nws tus kheej thiab xam pom txog ntawm nws xub ntiag xwb, ua ib tug thawj tswj nroog huab noj huab haus kaus tej niam txiv laj mej pej xeem sawv daws. Yog li no, txij li no mus, yog hais tias tus tswv nroog twg tseem siv txoj xwm huab noj huab haus kaus tej niam txiv laj mej pej xeem zoo li Nyiaj Tshoob no, yuav raug tib lub txim uas yog lub txim tuag tib yam li Nyiaj Tshoob thiab ntag. Yog li nyob rau ntawm qhov chaw no, tag nrho nej sawv daws, leej twg los tau, tsuas yog los cheem kuv ib nyuag lo hais tias kom kuv txhob tua Nyiaj Tshoob xwb. Yog hais tias muaj txog peb leeg, kuv yuav tso Nyiaj Tshoob tseg, tiam sis tsis tau txhais hais tias yuav zam lub txim rau. Yog li ntawd nej leej twg xav hais tias Nyiaj Tshoob tsis tau tsim nyog lub txim tuag, cia li nam zog los pem hauv ntej no thiab los hais rau kuv hais tias kom zam txim rau Nyiaj Tshoob. Yog hais tias muaj txog peb leeg xwb, kuv yuav zam lub txim tuag rau Nyiaj Tshoob. Thaum no lub cov pej xeem lawv ntsiag zom zaws, tsis muaj ib tug hais ib lo lus li, tseem hnov ib lub suab yau yau hais puag nram qub qab tuaj hais tias, muab tua pov tseg kiag xwb. Cov pej xeem sawv daws yeej tsis muaj leej twg yuav zoo siab rau Nyiaj Tshoob li, tsis muaj leej twg yuav txaus siab rau Nyiaj Tshoob los ua tus thawj tswj nroog no li. Vim rau qhov hais tias cov tswv nroog no tsis hais tus twg los yeej tib co lim hiam tib yam nkaus thiab huab noj huab haus xwb. Ces thaum no lub Zeej Yim thiaj li hais tias yog hais tias tsis muaj, ces txij no mus kuv yuav thov siv Nyiaj Tshoob lub caj dab ntawm no tshaj xo nraws mus kom thoob plaws rau txhua txhia tus thawj tswv nroog uas nyob rau txhua txhia qhov chaw, kom lawv paub txog hais tias yog leej twg tseem tsis tseg txoj kev huab noj huab haus, kuv yuav ncig mus kom txog thiab cab kom tau nws lub caj dab coj los teem txim xwb mas thiaj tag ntag. Thaum no Zeej Yim tus thawj tub rog thiaj li tib ntaj ua nws nyiaj choob taub hau, kiv pes lees tuaj mus rau hauv cov pej xeem sawv daws. Sawv daws ces yeej tsis muaj ib pluaj siab hlub txog hlo li. Ua nws nyiaj choob lub cev caj dab ces ntshav txua ntso tuaj mus deb nkaus peb dag. Nyiaj choob cov ntshav ntawd txhawv yaws tuaj mus rau pem hauv ntej npaum nkaus li ib tsab xov uas tshaj tuaj mus rau txhua txhua tus thawj tswv nroog uas nyob rau txhua txhua txhia lub nroog nyob rau hauv lub nroog Roob Zeb Quav Poj no, kom sawv daws paub txog hais tias Zeej Yim tsis yog lam ua. Tom qab Zeej Yim muab nyiaj choob tua ua chaw cim qhia rau sawv daws paub hais tias leej twg uas tsis ncaj siv kev cai los huab noj huab haus kauv pej xeem yuav tsum raug lub txim li nyiaj choob, vim nyiaj choob siv txoj kev cai siv nws lub hwj chim thawj tswv nroog rau yam tsis ncaj tsis ncees. Ces thaum no Zeej Yim thiaj li hais rau cov pej xeem hais tias, nyob rau hauv lub nroog no, nej leej twg pom zoo rau tus twg uas yuav sawv los ua tus thawj tswv nroog txuas mus ntxiv tom ntej? Ces thaum no cov pej xeem lawv thiaj li hais zom zaws tuaj, tiam sis nyias nyias raug nyias lawm ib tug thawj tswv nroog. Ces Zeej Yim thiaj li muab mloog tag nrho, muaj yog peb tug thawj tswv nroog uas lawv xaiv, tiam sis mas cov thawj tswv nroog no yeej yog tib co neeg pej xeem dog dig ib yam li lawv xwb thiab. Ntaub ntawv los tsis muaj, tej tug ces kev kawm los twb tsis muaj hlo li. Tiam sis Zeej Yim kuj tsis xaiv, tsuas yog hais tias coj haum cov pej xeem siab thiab cov pej xeem xaiv thiaj li nyiam lawm xwb. Thaum no Zeej Yim thiaj li sau kiag tau peb tug uas cov pej xeem no xaiv, thiab muab cov npe no tsa kiag tuaj rau pem toj no. Ces nyob rau pem hauv ntej ntawm peb lub npe ntawd muaj peb lub thawv. Zeej Yim thiaj li kom cov pej xeem no ib leeg dam ib tug pas, thiab nyias nqa nyias tus pas coj los tso rau peb lub npe pem no, xaiv ib lub npe twg tso rau. Txog thaum kawg mam li suav seb peb lub thawv no lub twg muaj pas ntau tshaj ces txhais tau hais tias tus ntawd yuav tau los ua tus thawj tswv nroog nyob rau yav tom ntej no. Ces thaum no lawv thiaj li xaiv tau ib tug tswv nroog los tas tus tswv nroog qub. Tus tswv nroog tshiab no lub npe hu ua Xaiv Kaub no. Xaiv Kaub yog ib tug neeg uas lub neej kuj tsis muaj tsis pluag nyob thoob teb xwm chaw, tiam sis Xaiv Kaub kuj yog ib tug kws tshuaj ntsuab uas pab kho tej neeg ntiaj tog qaum pem tus mob. Cov muaj li cas muab li ntawd los nws kuj yuav, ho tej tug txom nyem ces nws kuj tsis yuav. Nws ib txwm hais rau cov neeg tuaj kho mob ntawm nws tas li hais tias, tam sim no ntuj qhua teb nkig, pej xeem sawv daws ntsib kev tshaib nqhis, yog yam twg sib pab tau los peb sib pab mus. Thiab muaj ntau zaum uas nws tau faib nyiaj faib txiaj faib zaub faib mov rau cov neeg txom nyem thiab cov tub ntsuag ntshai ntsuag. Ces sawv daws cov pej xeem thiaj li ntsia pom hais tias Xaiv Kaub yog ib tug uas tsim nyog raug teeb tsa los ua tus thawj tswv nroog tshaj plaws. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais rau tus thawj tswv nroog Xaiv Kaub ntawd hais tias kom nws muab cov zaub mov uas Nyiaj Choob sau tau ntawm cov pej xeem ntawd los rov qab muab coj mus faib rau cov pej xeem uas txom nyem nyob rau hauv lub nroog no. Ho hais txog lwm lub nroog, Zeej Yim mam li ua tus saib xyuas mus ntxiv. Ces thaum no lub Zeej Yim txawm pib coj tub rog, tso tub rog thiab nws cov thawj txij tsav xwm mus tshawb ib lub nroog dhau ib lub nroog, ua rau muaj coob leej ntau tus tswv nroog raug rau txim raws li uas lawv tau sau se thiab kaum tej pej xeem ntawd. Tiam sis tam sim no Zeej Yim txoj kev cai no nws pib ncha pib nrov mus rau cov thawj tswv nroog nyob rau ob cag uas lawv tsis nyiam txog, vim rau qhov hais tias ib txwm yav tas los txiv huab tais Nyiaj Lis nyob, nws yeej tsis lam quav ntsej yuav nqis tuaj ntsuas xyuas txog kev noj kev haus ntawm cov pej xeem. Ces tej nom tswv tus loj noj tus me, tus me ho noj tus me dua ib lwm ntxiv lawm thiab. Thaum mus txog cov pej xeem ces raug kauv ua nws ti nkaus qab tshuaj kib lawm du lug. Tiam sis thaum Zeej Yim muab Nyiaj Choob txiav caj dab ua nws ntshav tsuas ntxos deb nkaus peb dag, qhov ntawd thiaj li rais hlo ua ib qho xov xwm los sis yog ib lo lus tshaj tawm mus rau txhua txhua tus tswv nroog li Zeej Yim tau hais. Thaum no cov tswv nroog uas ib txwm keev kaus cov pej xeem, lawv pib xam pom txoj ncauj kev ti lawm zuj zus. Ces muaj peb tug tswv nroog uas yog tus tswv nroog nyob rau lub rooj vag ib, uas yog lub rooj vag yuav hla mus lawm puag nraum lub nroog Vaj Hmoob. Ho ob tug tswv nroog nyob rau lub rooj vag ob thiab lub rooj vag peb, ces yog ob tug tswv nroog uas nyob rau ob sab ntawm txoj kev nruab nrab uas yuav hla mus lawm puag nraum lub nroog Laj Tsawb. Ces peb tug tswv nroog uas yog rooj vag ib thiab rooj vag ob nrog rau rooj vag peb no, lawv txawm tuaj sib sab laj nyob rau hauv lub nroog Rooj Vag peb. Thaum no tus tij laug los sis tus npawg uas muaj hnub nyoog hlob dua ntais thiaj li hais rau ob tug tswv nroog ntawd hais tias, tam sim no nyuag txiv huab tais Zeej Yim uas sawv los ua huab tais tshiab no, nws pib tsa nws tsab cai siab lawm zuj zus. Yog hais tias peb tsis maj nroos txov kom tau nws, yog hais tias thaum cov pej xeem lawv sawv daws tig mus qaug quav rau nws tsab cai no, thaum no peb sawv daws yuav ntxhov. Vim hais tias tam sim no kuv twb xam pom cov pej xeem nyob rau kuv lub nroog no, lawv pib tig tsis them se lawm zuj zus, thiab lawv pib tawv nyom zoo yam li lawv rov qab muaj sia kiag tuaj nkaus li lawm ntag. Thaum no ces tus thawj tswv nroog nyob rau lub rooj vag ob thiaj li hais tias, yog li tij laug, koj xav hais tias peb yuav tsum ua li cas? Thaum no tus tij laug hlob thiaj li hais tias, tseem yuav ua li cas? Thaum txiv huab tais Nyiaj Lis tseem nyob, kuv tseem xav hais tias yuav ua li cas kuv thiaj li yuav tau nce mus ua tus txiv huab tais loj. Tiam sis tam sim no txiv huab tais Nyiaj Lis tuag lawm, nyuag Zeej Yim no xyov nws yog nws leej twg, nws los nws qhov twg los ua ruam tua tsov tua tau txiv huab tais Nyiaj Lis lawm. Tam sim no yog ib lub zoo fwv tsam kawg nkaus uas kuv yuav mus txeeb kom tau tus huab tais no. Ces tus kwv yau uas nyob rau lub nroog Rooj Vag ib thiaj li hais rau tus tij laug hlob hais tias, tij laug, yog ib qho uas zoo kawg nkaus li, yog hais tias koj tau ua tus huab tais, kuv xav hais tias txij no tod peb txawm yuav ua dab tsi los yuav tsis muaj leej twg hais tau peb lawm. Koj tsis txhob poob siab, cia rau peb peb kwv tij no mam li puav sab no tuaj mus. Tiam sis ua ntej ntawd, kuv yuav xa xov mus rau kuv tus phooj ywg Lwm Hwj Kuav uas nyob rau lub nroog Mas Las Yev, kom nws npaj kom txhij. Thaum lub sij hawm uas peb puav sab no tuaj mus, yog hais tias txiv huab tais Zeej Yim cov tub rog tsoo sab no tuaj, ces kom Lwm Hwj Kuav coj nws cov tub rog tsoo nram qub qab tuaj mus, thaum no peb thiaj li yuav muaj yeej. Thaum no tus tij laug hlob thiaj li tsa suab hlo luag nrov nrov thiab hais rau tus kwv peb uas nyob rau lub rooj vag ib hais tias, me kwv, koj lub tswv yim zoo kawg nkaus li. Zaum no txawm hais tias nyuag Zeej Yim ntawd yuav muaj 100000 lub tswv yim los nws yeej yuav cug tsis yeej peb plaub lub nroog ntawm no. Thaum no lub nyob rau puag nraum lub nroog Laj Tsawb, txiv huab tais Nyiaj Looj los nws yeej hnov xov hais tias Zeej Yim tau los txeeb tau lub nroog Roob Zeb Quav Poj uas yog nws lub qoob nroog lawm. Txiv huab tais Nyiaj Looj kuj yeej tsis poob siab txog, vim rau qhov hais tias tam sim no txiv huab tais Nyiaj Looj cov tub rog twb muaj yuav txog 100000 leej lawm. Txawm yog hais tias Zeej Yim yuav tuaj tus zoo li cas los nws yeej tsis ntshai txog, thiab nws yeej npaj txhij uas yuav txeeb kom tau lub nroog Roob Zeb Quav Poj los txhua txhua lub sij hawm. Tiam sis tam sim no txiv huab tais Nyiaj Looj tseem nrhiav tsis tau tau ib tug uas kom nws ntseeg siab mus nyob rau lub nroog Roob Zeb Quav Poj ntawd. Qhov uas txiv huab tais Nyiaj Looj nws ib nyuag poob siab mas nws xav tsis txog hais tias Zeej Yim 500 leej tub rog xwb, vim li cas nws thiaj li tua yeej thiab txeeb tau lub nroog Roob Zeb Quav Poj, thaum uas txiv huab tais Nyiaj Lis nws kam muaj txog 10000 leej tub rog diam. Txawm hais tias zaum no txiv huab tais Nyiaj Looj yuav chim siab npaum twg los nws yeej ua tsis tau uas yuav qhuas Zeej Yim nyob tuaj rau hauv siab hais tias ua ciav Zeej Yim ho yuav muaj peev xwm ua luaj li. Ces nyob rau tib lub sij hawm no, Maum Nyaj Lwj os, nws thiab nws pab niam tub tseem niaj hnub mus liaj mus teb li qub. Ua ciav muaj ib hnub Maum Nyaj Lwj nws thiab nws pab niam tub lawv tseem tab tom mus teb los txog ntua hauv tsev, ces Ntshiab Si thiab nws niam Ntxhee Yees nkawd txawm ev ib leeg ib kawm zaub npua nkag rau hauv tsev lawm. Maum Nyaj Lwj thiaj li muab yav cav taws coj mus tso nrov poog rau tom kwj tsev. Nws maj mam sawv ntseg zog no ua ciav hnov mob ib zaj ntawm nws hauv siab, ua rau nws ntsej muag hnyav tsu. Thaum no lub Maum Nyaj Lwj nws lam nyob cum plaws thiab tus yees li no xwb, tiam sis qhov tseeb tiag mas nws yeej rhaub rawv tshuaj. Ntxhee Yees nkawd ob niam tub yeej rhaub tshuaj rawv rau Maum Nyaj Lwj haus tas li. Ces qhov uas ua rau Maum Nyaj Lwj tus mob rov qab huam no tuaj mas vim yog zaum tas los uas thaum Maum Nyaj Lwj thiab nws tus ntxhais nkawd nqis rov qab los rau hauv nroog los hauv zos no es los ntsib cov neeg phem, Maum Nyaj Lwj tau siv nws cov txuj, ces thiaj li rov ua rau nws tus mob no rov qab huam. Thaum no Maum Nyaj Lwj txawm pom zog hauv siab, ces nws txawm khoov zog zaum zoj rau ntawm yav cav taws uas nws kwv los ntawd, thiab ntoog nws tus mob ntawd lawm ib nyuag pliag ntev loo. Ces Ntshiab Si thiaj li tawm plaws tuaj thiab hais tias, Kuv txiv. Thaum Maum Nyaj Lwj hnov dheev lub suab no, ces Maum Nyaj Lwj thiaj li ua tiag ntoog thiab ua txuj ua tus li tsis mob dab tsi. Nws thiaj li sawv tsees thiab ua ntsej muag luag ntxhi tam sim thiab tias, Me ntxhais, yog muaj dab tsi os? Thaum no Ntshiab Si thiaj li hais tias, Kuv txiv, puas muaj dab tsi? Cas koj ho lam los sawv ntsia tos ib leeg tom no na? Maum Nyaj Lwm hais tias tsis muaj dab tsi, mus lawm hauv tsev os. Thaum no Maum Nyaj Lwm tus mob rov qab pib huam lauj. Vim yog Maum Nyaj Lwm lub cev tej siab ntsws raug cov taug txhuaj txhaum ntawd, ces ua rau muaj mob muaj qhov txhab nyob tuaj rau nruab nrog lawm. Thiaj yog hais tias Maum Nyaj Lwm rov qab siv nws cov txuj thaum twg ces cov mob ntawd rov qab huam tuaj xwb, zoo yam li tus kab mob ntawd tsis tuag li. Twb yog hais tias tus kws tshuaj uas paub tshuaj tshaj plaws nyob rau ntawm lawv cov kwv tij Hmoob Ntsuab no, yog tus muab cov tshuaj ntawd tuaj rau Maum Nyaj Lwm haus, es thiaj li ua rau Maum Nyaj Lwm tus mob rov qab zoo lawm zuj zus tuaj xwb. Ho txhob yog li ntawd ces ntshe tas no Maum Nyaj Lwm twb tsis muaj sia lawm. Ces ua ciav pw nyob rau hmo ntawd, niam huab tais Maum Nyaj Lwm txawm ua npau suav hais tias ua cas nws thiab nws ob tug me txiv tub lawv txawm mus txog rau puag tom ib tug nyuam ntug dej. Tus nyuam dej ntshiab ntshiab zoo zoo nkauj tag zog ntws ntshiab si xwb. Ces lawv pab me niam txiv tub txawm mus so noj su nyob rau ntawd no, ua ciav Ntxhee Yees txawm hnov ib lub suab hu hais tias kuv niam. Ntxhee Yees thiaj li tig hlo mus saib rau ntug dej sab tid no ua ciav yog nws tus me tub Zeej Yim. Ntuj, nws tus me tub Zeej Yim ncaim mus lawm ntev ntev tas no twb loj lawm, twb loj tiav ib tug hluas nraug zoo nraug ntxiag. Ces thaum no Ntxhee Yees nws pom dheev nws tus me tub, nws thiaj li sawv tsees thiab hais tias me tub Zeej Yim, yog koj tiag los sav? Zeej Yim txawm hu nrov nrov rau nws niam hais tias niam, tuaj tos kuv thiab os, tuaj tos kuv los nrog neb noj mov thiab, kuv sab sab heev li os. Thaum no ces Ntxhee Yees hais tias me tub, dej me me xwb es hla kiag los los mas. Niam huab tais Ntxhee Yees los tsis kam hla mus rau sab tid, ho Zeej Yim los tsis kam hla los sab tid los rau sab tid no thiab lauj. Zoo yam li tus dej me me xwb, tiam sis thaum no niam huab tais yeej yuam tsis tau kom nws tus kheej hla tus nyuam dej no rau sab tid li lawm thiab ntag, xyov yog ua li cas. Thaum no ua ciav hnov nrov vij vij voog voog rau puag pem hauv dej los mus lauj. Niam huab tais thiaj li tsa zoj qhov muag mus ntsia, nws saib kiag ua ciav dej nphau npwg daj rhuv pem los mus, toj xyoob toj ntoo ces kuav dej daj rhuv los mus xwb lauj. Nws saib kiag rau sab tid, Zeej Yim tseem sawv tib pob qhov qub, ua ciav nws saib kiag rau nws ob tug txiv tub nkawd noj nkawd mov nyuj nyem zoo yam li nkawd yeej tsis hnov txog hais tias Zeej Yim twb los txog sab tid li lawm. Thaum no lauj, niam huab tais thiaj li qw nrov nrov hais tias me tub, hla kiag los sab tim no, dej huam los lawm os. Los ua ciav Zeej Yim nws yeej nyob tib pob tid thiab hu hais tias kuv niam, tuaj tos kuv os. Ces ua ciav Ntxhee Yees txawm hu nrov nrov rau Zeej Yim, nws lub suab hu nto plaws hauv nruab dab ntub los rau saum yaj no. Maum Nyaj Lwm hais tias koj niam, yog ua cas? Ua ciav Ntxhee Yees mam li saib rau sab nraum zoov no, zoo nkaus li qab ntug twb ntsa dawb vog lawm, ho me ntxhais ntshiab si twb sawv los tsuas zaub npua nrov nrij nrij nrawj nrawj. Thaum no Ntxhee Yees txawm hais tias, Ab, koj txiv, cas kuv los ua npau suav pom wb tus me tub Zeej Yim nws rov qab los, cas ua rau kuv tsis kaj siab li. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Koj niam, wb tus me tub yeej tseem tsis tau ua li cas, thiab nws yeej yuav rov qab los es ntshe koj thiaj li ua npau suav pom xwb. Ntxhee Yees thiaj li hais tias, Koj txiv, kuv ua npau suav pom nws, tiam sis muaj ib tug dej daj rhuv loj loj yuav los muab nws kuav, ces kuv cia li tsim dheev los lawm xwb mas kuv tsis kaj siab li. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Tsis ua li cas, kuv mam li mus hlawv xyab thov kom wb txiv thiab thov pog thov yawg Lwm Xeeb nkawd pab mus pov mus puag wb tus me tub thiab es koj los ho kaj siab thiab nawb mog. Thaum no lub nkawd ob niam txiv thiaj li sawv los, Maum Nyaj Lwm thiaj li mus muab tau peb tug xyab coj los hlawv thiab coj mus txhos rau nraum tus pas xyoob uas nyob rau nram qab khav, thov kom nws pog thiab nws yawg Lwm Xeeb nkawd ho pab mus pov hwm nws tus me tub thiab. Thiab nws kuj tau hu hu nws txiv kom nyob rau qhov twg lawm los ho pab los mus saib mus pov mus puag nws tus me tub Zeej Yim thiab. Tiam sis Maum Nyaj Lwm tsis paub hais tias nws txiv Vaj Xeeb ces twb tau tuag tso nws tseg lawm. Ua ciav tag kis ntawd noj tshais tag, hnub no ces lawv kuj muab lawv qhov teb khees tas lawm. Ces Maum Nyaj Lwm thiab nws ob niam tub nkawd, lawv kuj txawm los so nyob rau hnub no tsis mus dab tsi thiab. Maum Nyaj Lwm txawm muab nws lub taub hneev coj mus tws tws nyob rau nram qab khav thiab muab tsom tsom, ua ciav tib pliag zoj Vam Muas txawm tuaj txog ntua ntawd ces Vam Muas txawm hais tias, Hlob Nyaj, hnub no koj nyob tsev xwb kab? Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Au, nyob tsev xwb os. Xi Vam, koj tuaj los zaum ntawm no. Ces nkawd ob leeg txawm zaum sib tham ib nyuag pliag, tsis muaj pes tsawg los thawj tub rog Vam Muas thiaj li hais rau Maum Nyaj Lwm hais tias, Hlob Nyaj, Hnub no kuv tuaj ntawm no ces yuav muaj xov xwm zoo, txhob txwm tuaj tham qhia koj xwb ntag. Maum Nyaj Lwm thiaj li ob nyuag luag thiab hais tias, Kwv Vam, xov xwm zoo dab tsi mas? Ces thawj tub rog Vam Muas thiaj li hais tias, Tam sim no tub huab tais rov qab los lawm. Thaum no Maum Nyaj Lwm txawm tig hlo ntsia rau thawj tub rog Vam Muas nruj nruj. Ces thawj tub rog Vam Muas thiaj rov qab hais ntxiv hais tias, Txiv huab tais, tub huab tais Zeej Yim rov qab los lawm. Thaum no Maum Nyaj Lwm lub taub hneev uas nws tw tw ntawd poob nrov nrawb rau hauv av. Maum Nyaj Lwm txawm hnov mob kiag ib zaj ntawm nws hauv siab vim yog nws lub plawv dhia ceev dhau lawm, ua rau Maum Nyaj Lwm ua lub ntsej muag hnyav tsus. Tiam sis nws kuj zoo siab kawg nkaus, Maum Nyaj Lwm txawm zaum ntua txhos caug ntua rau hauv av thiab nam zog mus rau ntawm thawj tub rog Vam Muas, tuav nkaus thawj tub rog Vam Muas lub pob hau caug thiab hais rau thawj tub rog Vam Muas hais tias, Vam Muas, koj hais dag los hais tiag? Kuv tus me tub rov qab los lawm los? Nws nyob rau qhov twg thiab los txog qhov twg? Thaum no Vam Muas saib rau Maum Nyaj Lwm lub ntsej muag hnyav tsus thiab zoo yam li mob hauv nws nrog cev tua. Ces thawj tub rog Vam Muas thiaj li tuav nkaus Maum Nyaj Lwm ob txhais tes thiab hais tias, Txiv huab tais, yog ua cas rau koj lawm? Tam sim ntawd Zeej Yim nws ua tsis tau nws tus mob lawm vim rau qhov hais tias mob heev zuj zus heev zuj zus, ua rau nws cia li maj mam vau los mus pheeb ai rau ntawm thawj tub rog Vam Muas caj npab. Thawj tub rog Vam Muas thiaj li siv tag nrho nws lub zog txiv neej yawg tsaws hlo Maum Nyaj Lwm thiab nqa zog ua nws leeg caj pas mas sawv luaj nkaus ntiv tes los mus rau hauv tsev. Thaum no Ntxhee Yees tseem tab tom cheb cheb tsev, thawj tub rog Vam Muas thiaj li hais tias, Niam tij, kho ib qhov chaw ntawm txaj qhua rau kuv coj tij laug los mus pw seb nws sab lawm. Ua rau Ntxhee Yees ces poob siab tag, ho nkawd tus ntxhais tseem mus nqa paj ntaub nram nws tus phooj ywg lawm. Thaum no niam huab tais thiaj li mus nthuav tsuag tsuag tau ib qhov chaw rau ntawm txaj qhua, ces thiaj li muab txiv huab tais Maum Nyaj Lwm tso pw kiag rau ntawd nrom piav yeej tsis hnov li lawm, li ncauj twb dawb tag. Niam huab tais thiaj li hais tias, Yog ua cas ho zoo li no lawm os? Thawj tub rog Vam Muas thiaj li hais tias, Kuv tsis paub thiab, tiam sis kuv ntsia zoo yam li nws lub plawv dhia ceev, ntshe yog nws tus mob rov qab huam tuaj lawm. Niam tij, koj nrog tij laug nyob tas li, koj puas pom hais tias tij laug tsawv tej yam khoom hnyav thiab puas muaj tej thaum uas nws tau siv nws cov txuj ho khaj thiab? Ntxhee Yees thiaj li xav zog, Maum Nyaj Lwm yeej qhia nws tus ntxhais kom txuj tas li, tiam sis yeej tsis tau muaj ib zaug uas yuav siv nws lub nrig loj xeeb tawm los tiag tiag, tsuas yog qhia xwb. Ces niam huab tais thiaj li xav zog, nws thiaj li qhia rau thawj tub rog Vam Muas hais tias, Thaum uas koj tij Yawm Nyaj nkawd nqis mus rau hauv tiaj, koj tij Nyaj hais tias nkawd tau mus ntsib ib co neeg phem, tiam sis nkawd kuj tiv thaiv tau nkawd tus kheej thiab. Kuv tsis nco qab nug hais tias nws puas tau thau nws lub nrig loj xeeb los sis. Thaum no thawj tub rog Vam Muas thiaj li hais tias, Tsis tau lawm, neb tsis ua zoo saib xyuas txiv huab tais. Tam sim no txiv huab tais tus mob rov qab huam tuaj lawm, koj cia li rov qab khiav ceev ceev mus hu Yawm Nplaj tuaj. Thaum no ces niam huab tais thiaj li khiav tso sa ntws rov qab mus rau puag pem hauv zos, mus hu tus kws tshuaj ntsuab uas yog Yawm Nplaj. Thaum Yawm Nplaj tuaj txog ntua, ces Yawm Nplaj thiaj li xuas tsuag tsuag Maum Nyaj Lwm tej me tes tag nrho. Yawm Nplaj thiaj li hais tias, Ub, tub Nyaj no, zaum no nws tus mob rov qab huam tuaj lawm, tiam sis neb ob niam tub tsis txhob poob siab. Muab qhov tshuaj no coj mus kuam ib qho hmoov, tso rau hauv ib khob dej sov sov, nqa los kuv hlib rau nws haus. Ces tam sim ntawd tus kws tshuaj no thiaj li muab Maum Nyaj Lwm hle tsho tag, nws thiaj li muab koob nkaug ntawm Maum Nyaj Lwm lub hauv siab no ua nws cov koob mas rhais dawb vog thoob plaws xwb ntag. Ces thiaj li muab Maum Nyaj Lwm tsa sawv, thiab thiaj li nkaug nraum nraub qaum tuaj mus tau muaj ob leej peb leej mas dawb vog ti nkaus puag nram duav xwb. Ces tib pliag zog thiaj li nqa kiag khob tshuaj los rau Maum Nyaj Lwm haus tag nrho. Thaum no tus kws tshuaj ntawd thiaj li muab cov koob nyob nram hauv siab rho tag, ces thiaj li muab Maum Nyaj Lwm pw ntxeev tiaj, tso rau cov koob mas tsa rhib npaum nkaus cov koob tsaug xwb. Nws pw tib pob, tus kws tshuaj thiaj li hais tias, Kuv rov qab mus pem tsev mus npaj tshuaj, nej saib yog hais tias tub Nyaj hnov lawm no ces nej ua zoo tuav nws, txhob rawm maj muab cov koob rau nws nraub qaum no rho nawb. Ces thaum no Ntxhee Yees thiaj li nug rau thawj tub rog Vam Muas hais tias, Txiv Vam, yog ua cas nej hlob Nyaj ho zoo li no lawm? Thawj tub rog Vam Muas thiaj li hais tias, Niam huab tais, nyuj yaus tsis xav hais tias txiv huab tais tus mob yuav rov qab huam. Nyuj yaus thiaj li tau qhia rau txiv huab tais hais tias tam sim no nyuj yaus twb hnov noog tau xov ntawm tub huab tais Zeej Yim lawm. Tam sim thaum hnov dheev li no, ntxhais huab tais Ntshiab Si uas tseem tab tom do do cov kua dis nyob rau tom ntug cub, nws thiaj li sawv tsees thiab tig hlo los saib, los mloog zoo zoo. Niam huab tais thiaj li hais tias, Koj hais li cas no? Kuv tus me tub Zeej Yim rov qab los lawm los? Es yog li tam sim no nws nyob rau qhov twg? Es kuv ib tsoom me phooj ywg, nyob li ntu ntawm no los kuv kuj muab tham tham los tau ib nyuag tsam ib nyuag chim ntev loo no lawm thiab. Yog li vam thiab cia siab hais tias yuav tsim tau ib txoj kev lom zem rau kuv tsoom phooj ywg peb sawv daws mus li ib lub me sij hawm. Yog li thov caw kuv tsoom phooj ywg peb sawv daws soj qab taug lw mloog maum nyaj lwm ntu yuav los tom ntej no seb kuv yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Thov sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau.